Temaşakar ezîz, şun şima xeyr û. Ma yona bername Zazakî tê huzur şima. En bername ma, en rêj pên ma binê bînate vist ci, lakin ma înşallah dewam kin ê ra pê. Bername ma de, ustaz ma, vîjnayê yên, erciyayê yên, Burhanettin Dağ hoca yeno hazir o. Hocam, tê îtya, xeyr ome, sarî çimû ser ome. Selamu aleykum. Xeyr mendo. Ve aleykum selam. Seyda, ti senîn, keyf to? Elhamdulillah. Allah razî, şima se kê? Elhamdulillah, şükür, Allah razî. Mi, hocê ma, seydê ma mi dawet ke, înşallah yên, îna pê der pê yên. Mala Tayyip Yöndeş yên înşallah. Cumali Karaman hoca yên. Mala Nuri Kaya înşallah yên. Ege yo manî çin yepse înşallah yên. Ma înke dest kên pê. Temaşakarû xo ma îna, silom da ci. Şonîn xeyr bi, şon pîyorê, ma xeyr wazên, ma selamet wazên. Qey xo, qey her kes, qey pîyorê dinya ma wazên înşallah. Hocam, ma êr, eg tiz muwafiq vînên, ez derheqê çî tu ra, tay pers mi est, ay seydo ma bîno ra ez persen. Yalnız ver enî, malum Tirkîya d hîna zîyed bên, dinya d bên yo yo gure ben, ma niwazên, feqet beno, ma gereka, safê xwu biyeluk, safê xwu heq id biyeluk, safê xwu neheqê ra, neheqê ma tel'în bik gereka. En rêj peyîn Îzmîr id HDP îl teşkîlatî di yo cinî înfaz kerda. Yanî resmen înfaz kerda. Hîn tadayîşî çin yo ene. O, yanî, wehamet in qede yo çi yo? Mesela, îna yo metropol şehîr de, îna açık, net înfaz kerdiş. Ya en memleketî rî yo rîsyaye, ama tabii ki tel'în kenî. In qede gurû ma tim tel'în kên. Yanî memleket ma êre ma onên siyaset de, cemiyet de yo zon şîdetê şolnên. Yanî nefret, yo bîn ra nefret, bînate fînên de, ya ti ma ra ya ti bir heq heyat çin o vonî. Ya ti gereka ma ra, ya ti gereka, bir heq heyat çin o. O qede yo, zon şîdetî. Yanî yo sey düşünmüş nibi beno xayin watonî, beno, ya înson qebul nikên, yo heq nidoyn ci. Derheq enî de ez, qenaet tu persen, kerem bikir seyda. Bismillahirrahmanirrahîm. Silom, Allay şima pîyornon ser ib, gueşdarun ma, temaşekarun ma, ombazun û hevalun, ercayun ma. Silom Allay yin pîyornon ser ib. O rehmê Allay şima ser ib. Tabî ena hadîse ma zî eşnawit. O ma pê qehrîn, ama ena hadîse, yanî yo verî nîya, ena netîce, di aşmo, hîrê aşmo ma yê televîzyon id gueştarî kên, yanî in hem siyasetmedar, ay ki siyaset id, hem ay ki şelikşinas, yanî toplum bilimci ma vun. Yanî şo ruej hê duşmenê, ma vun yanî hê duşmenê tahrîk kên. O ena netîceyê zî eno, îşte en, hecme bîyo, en, xar berd ena cinîyek, ena cinîyek kişta. Tabî ki ma ene lanet kên, yanî ene mehkum kên, lanet kên, yo cinayet, cinayetêko yanî zaf pîs û cinayetêko zaf şerîr O, yanî ma lanet kin in gure memleketi daha zaf îstîqrarî virazin, daha zaf duşmenî virazin. Inkî ma unin rê rê memleketi fîlmon yin tonên tira kiştiş û mil tira kerdiş û xeberdayîş tonên, yanî in televîzyonon id, in programon id, ma enqedên, ma kişên, ma pîl, ma gird, ma kişên, ço ma nişkin vera ma vindir. Yanî yo edebîyat bîya kiştiş o, edebîyat bîya duşmenî viraştiş o, edebîyat yanî bîya nîfaq û fesadê, heqîqeten yo edebîyatêko hol nîyo. Ez nizon yanî in aqil in merdim, uqelay in memleket, yanî qe inir yo çare nivînên, vernîyê in gurî nigên ve in edebîyat qe degiş nibin. In edebîyat zerarî pîyorê memleketî virazîyon, ma pîyor tira zerar vînên. Enê ma bizon. Û tabî kî ma lanet kên in cînayet û înşallah hune tekrar nibin. Û tabî in werte d merdimî zî hê fesadê kên. Toyn grup est, toyn, yanî mîn hukmatî, teber hukmatî ya heqîqeten rizq yin, maîşet yin, heyat yin ho gun rişnayê sor. Ay eger yo sulhîyet viraz, yo xeyrê viraz, yo silometî viraz, sen niwazên. Ve daîma inê bî, in 30 serra, 40 serra en memleket id ina gun ha rişyena, hîn wa yo peynî bîyor. Hîn bes yanî. Yo veng lazim baş, hîn bes yanî. Hîn bes heqîqeten enê ma eşkên yo, yanî şîar ve yo vate miletê xo bikin, ma vaj hîn bes. Hîn bes, yanî senî ma vin bena hol, ma pîyor yo fek ra vaj hîn bes, yanî ena gun zaf a rişyena, hîn bes. Belê. Yanî çî ra ben wê, şîdet ra ben wê. Eg şîdet bibo, kiştiş bibo, enê pê, yanî pê îqtîdar xo muhafaza kên sankî. Îqtîdar xo, tabî îqtîdar ma vin sadece, yanî efendim mesela filan partîya îqtîdardir. Ma o mana no, yo zîhnîyet, o yo zîhnîyet ho îqtîdar id. Yanî ena partî yena aya şina. Aya partîya bîn yena aya şina. Feqet zîhnîyet aynî yo zîhnîyet. En zîhnîyet id gereka en memleket id yo duşmen ib, yo duşmen ib, o bîn iz ay ser polîtîka çî kên. Çunkî yo, yanî memleketî ren qede mesela ti yo çî viraz ay ser tu sîyaset bikî, o cir çetin yen. Îlla gereka yo duşmen wextê ke sağcıtî, solcıtî veti, ay ser epey yo 10 sêr, 10, 15 sêr, heta sene 1990, yanî bad darbîz 10 sêr iz ay ra bî. Ha, sağ ma terör, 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 terör. O dima mesela uca ra pê ge enî vet, laîk, antî-laîk, Sunnî, Şîî, Sunnî, Şîî, yanî Kürt, Türk, Zaza, Kurmanc, yanî îlle gereka çîk vej, pê milet fît kenî, milet verden yo pîye, o yin iz dûr ra çî mal xwu bên. Dima îqtîdar xwu dewam kenî. Memleket zaten yo bînate yo bîno ko bar e, ena bar wi wen, aya bar wi wen, o milet iz, yanî ena gun ra iz, enqede gun rişîye se ene ra iz vîtamîn xwu gên, neme xwu gên. Ma enên pîyorin telîn kenî, ma lanet kenî, o ma miletê xwu ra iz ma win hîşarî bîyen. Hîşarî bîyen, yanî gereka kî hîşar ib. Tabî înson hîşar nîyebse, enqede merdim iz kerdine xwu kên yanî. Ma gereka hîşar bi. Mala Abdullah, yo noqta ez wazan, di noqte ez vaj, yanî di xusus. Amerîkayîcon yo sîyaset yin est, vun eger pîr yo duşmen çinîyebse, xwu rî yo duşmen viraz. Ve o duşmen tu wextê virayse, o duşmen xwu rî yo tehdît kir. Ve o tehdît iz bacê xwu rî yo firset kir. Yanî şima bun sîyaset Amerîka ra o qede. Yanî daîma duşmen çin o, ti gere xwu rê viraz. O ti duşmen xwu rê kên tehdîd. O tehdîd ti şarnenî yo firset. Ez tahmin ken aynen qede sîyaset sey ene çend sey En dewletî vun üçüncü dünya ülkeleri esasen her yo yo Amerîkaya qij a. Yanî aynî sîyaset îtya de zî. Çend ser cuwa ver, roj wefat Kemal Atatürk, yanî 15 ser cuwa ver, îta yo gazete Hamburger Abendblatt yo meqale nuşt. Yanî va roja cumhurîyet nîyo ru heya êr, Tirkîye tim qoxe est. Sebeb in qoxe çin o. In nêzik yanî vatib sebeb in qoxe çin o. Vatib şeş heb îlke nê ru, şeş heb prensîp nê ru. Mesela yo prensîp iz laiklî ya. Laîke o laîk, antî laîk, inî tim hê pîya vinerte. Rê rê aye yên cuar, rê rê inî yên cuar, ama çê pîya hol nêbî. Aye dîyin iz yo millîyetçîye na ru. Bi sebeb millîyetçîye ina fe Tirk û Kird o, çunkî wazên tek tîp, tek millet, tek reng. Aya millîyetçî yo, ena laiklîye vun, tabî a wext 75 veya 76 serrî benî cumhurîyet nîya ru, roj, yanî 10 Kasım, roj wefat Mustafa Kemal Atatürk, tabî heyatî ra behs kerdên. O, yanî en prensîpik nê ru, vaten bî belê sarî Tirkîye, o tim qoxo, laîk, antî laîk, muhafazakar, lîberal, het bîna Kird û Tirk û, yanî Sunnî û Elewî û enî gera yo peynî biyordê cayîş ve yo terhêko newe, sinîk Bedîuzzaman vaten ya yenî hal ya îzmîhlal, yanî yo terhêko newe, yo planêko newe, yo bernamêko newe gera semed sîyaset memlekete ruwe nênuse, en qede tim dewam nikon, yanî en qede tim gwin, tim qoxe, tim gürültü, o tim iz en qede no. Ay ra êr memleket id yanî tim yo beqa sorun, yo tehlîke est, o memleket ho bin parçe, la memleket ho parçe nibin, çi o qede yo derd çin o. Ama şima hê bi en sîyaset xeleta, bi en sîyaset zulma, bi en naheqîya, bi en înkara, eger parçe bi, şima hê kên parçe, nîyo ço memleket parçe nikon. Belê. Hocam, yanî en qede vun kamplaşma vun ya. Yanî millet en qede pîya niverdî, yine îqtidar xwu nişken dewam bik. Yanî gereka millet ra vaj se, 10 ser şima zun yanî, en tarîx newe ma dî, 10 ser, 1907 ra heta 1980, ay lîdero sağ sol ser millet xapînê îqtidar xwu dewam ke. O qedîya hunc o ke bahane ena derim, darbecîyo, 10 ser, 10 ser qe xatir ayî îqtidar xwu dewam ke. Yo yon îqtidar pîseyî kuena tiver, ena derim ya şîîtî sunîtî erzen tiver, werte. Ya kürtçitî û türkçitî erzen werte, ya sağcitî solcitî erzen werte. Pê millet aya meşxul ib, ay bîyin, dizdeyin vîn ib. Yanî başka yo maksat çin o. Mala Abdullah, Mala Abdullah, a wext ez Îmam Xetîb id be lîse d bîya. O zemun sağ sol id ortaokul, lîse ma wendên, hol yon mi bir, zerrê Çolîg id, yanî 17, 18 heb înson tekme, ders wende, tehsîl kerde, ome kiştiş, ay ra vate sağcı, inî ra vate solcı. Ama wextig meselen, ma zun ki Türkeş wextig merd, Ecevit va, yanî yo ombaz min sîyaset hol, yanî ena dinya ra şi. Ya şima semed en ombaz hol ib, ena millet şima verdên, yo bînun şima dên kiştiş, yanî el însaf, şima hen însan semed çinê ya dê kiştiş, bi ey zembin qutilet. Yanî en însan semed çinê ya ome kiştiş. Sağ sol bî, bacê ena fer, yanî kamp bîn, grup bîn, sîyaset bîn, eynî o qede ho dewam kön. Yanî çinê bi se vecên, nêzik ma bizun, yanî millet wa hîşyar bikir. Malî Xoca nişken programik ro, ez a semed ay mesaj nişen ez çî ken. Mala Tayb ome, Sedem ti xêr ome. Xêr mendo. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Sarî çimun ser ome. Xêr mendo, bela razî. Burhanettin Hoca, şima zî xêr ome. Eyvallah, sarî şima ser. Allah razî, gelek teşekkür ederim. Şima senîn? Seyda Mala Nureddîn zî ome. Yalnız Mala Tayyip telefon xo îna kîşt ser wen. Kîşt ser wen. Ha, ma ke xo vîra. Ma ke xo vîra ha, ma ronat. Vaj ma xo vîra kerd. Ha, ne? Ez ay xo nî, ay xo ra nîvîyarena. Belê. En bînate Mala Nureddîn Kaya zî ome, Ustaz xeyr ome sêdê mi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Xeyr ome. Selam. Şima ey sekîn, sêday ma yê delal û êrceyî, qedir berz, qedir bilind. Kêf şima hol înşallah. Allah razî bi. Endek îrtîfat, endek îrtîfat, wellahî ca koltuq ma bî berz. Ger sêdo veng mi çi, veng mi ra şima ra nizona, veng hol net nîyen. Pişikê ma bî, hendek îrtîfat pişikê ma bene pîl. Veng to hol ye. Allah razî, teşekkür kem. Ya, veng şima wirdî hol ye. Sêdê ma binê emin aysen, binê leyl aysen wa zilal ib. Mala Tayyip zî leyl aysen. Belê, sêdê Mala Tayyip binê, Mala Tayyip binê ampul, ampul reşnayî binê pê xo. Binê hora aysen wa, wa binê paka, paka. Maşallah, maşallah, sêdê Mela Biron, maşallah. Net ayso. Mijin, mijin êsin, mijin. Mala Tayyip mijin êsin. Belê. Sêdê ma delal, etîya de temaşekar ma estî, mesaj nuştî, silom daya şima, cîron Zaza, Macir Cîron, Ali Bozyiğit, Mehmet Polat, Roşan Hayık, Cumali Karaman, İsmail Baytemur, Yusuf Sarı, sobna zî temaşekaro ma silom daya, vun şun şima xeyr bo, ma ez tira vun şima xeyr silomet ome, sarî çimu ser ome. Mala Nureddîn, ez yo çî tu ra pers ken, müsaade tu etse, en İzmirî de HDP binası di yo cinî kişya, ma program hama ma dest kope, ma uca Mala Burhanettin telîn ke, mis telîn ke, ez pek tu ra zin qede qenaet tu persî. Sêda veng net nîyen mi ha. Mi tom, mi fom niker şima vasi. Ez îna tekrar bik. İzmir HDP binası de yo cinî omeya kiştiş. Yanî înfaz kerda yo cinî. Derheq ayî de Mala Burhanettin en xusus telîn ke, ma gereka en qede çîyo telîn tabî. Ha. Ena cinîya, qede çend cumle ena cinîya İzmirî de ame kiştiş, he? Belê. Belê. Seyda, wellahî, yanî ma vaj se, yanî Tirkîya semêd xirabeya cuarînon ra bigîr heton cêrînon yo teşwîq xirabe est maalesef. Mixabin. Wexto yanî wazênik însono, yanî şaron, gelon û îdeolojîyon yanî pîya vêrd yanî. Qey xwu pay ra vindir, qey xwu pay ra vindir, wazên ona yo lêl, yo tarîtê viraz, maalesef. Zaten medya ra zî haw aysen û haw seben, yanî Tirkîya. Yanî zulm û heqaret û yanî heta von vêr partî bînasî yine von polîs zî est, yanî çadirên ha ca tim tim însono şên partî yên, yanî e însono heto kontrol mekir, hetonêk mon, yanî komîyê, kimlîyê yina, heta yanî yin dest ra mevîyar, yanî niverdên ço şuer ca, feqet mixabin, yanî maalesef ona yo provokatîf olay virazîya. Cenab-ı Allah netîceyê xêr bikir. Ma va sisê de, ma zêd ra nişkên qal bik. Ma ehend bellî yo. Yanî her kes zaten zon Tirkîye de seben. Însono binê zoneye bû, binê aqilî, binê fikirî bibirse, binê ona medya, binê însonon teqîb bikir, zon ew seben. Mixabin, Cenab-ı Allah yo besîret bidir, yo şuur bidir. Ma gelo, yanî, ina dinya ma pêrûn ri nivecina eceba? Ini ruej, ini ruej, ini ma pêrûn ri nivecen. Yanî, in her înson fikir xwu ser, düşüncê xwu ser, bî pîyerdeyiş, bî qerebalix, xwu ri bicîyo, her kes serbest fikir xwu, raman xwu bivatên, ona yo dinya bivirazîyen, çiqa hol ib yanî. Yo azadî, yo hurrîyet bibîn yanî. Maalesef yanî, umir mi yanî bû 65 ser, heto inkey, heto ez fomitê xwu bîya, heto inkey ma yo rehatê, yo asanê nidî. Asanê, rehatê Ewropa de esta. Mesela Seyde Mela Biron ha uca, wulay diyesê şo, yoyê şo, ti ona xwu ri serbest gêrên, têrs tu çê ra çin o. Hakimiyet qanûn esta, hakimiyet însana, qiralon çin a. Mixabin ke memleket ma de ona, Cenab-ı Allah yo şuur bidir, Cenab-ı Allah. Yanî yo besîret bidir ki, yanî yönetici ma, ege ma bên rîye ra, yi ên tey zagonon tey, qanûnon rûne ki însan xwu ri sey birey pîya bicû yanî. Yanî bi biratê, bi însanetê pîya bicû. Ona yo dinya ma nidî, nizona hen ê ra pîya ma vînên, ma nivînên, nizona. Belê, teşekkür ken. Mala Tayyip, yo çend cumle ez en xususu de tu ra bu biyêr, kerem bikir. Yanî fikir da ena hadîse, ena weqe ku bîya, yanî 100 bi 100, seyîne se ez tel'în kena. En yo zulmêko, yo faciayêko pîl a. Xeyrê heq, hele o însonêko omo kiştiş ku cinî wa. Kiştiş cinî dahana yo weqetêko zaf pîl a, yo weqetêko pîl. Ayêko en weqet kerda, ayêko bî sebeb, ez yin tel'în kena. Tel'în gerçi durust nîyo, zalim, ayêko yê en zulm kên. Şexsen, ez vuna lanet în zalimu ser. Ma şexsen lanet nîker. Çunkî gorê îtîqad ma, şexs muayen ser lanet nîbeno. Lanet mana Allah rehmê xwu ra dûrî kî, o mana û sebeb ra ma îşkên va lanet în zalimu ser. Ay ku zulm kên. Heta ki en zulmî dawam, Allah Teala lanet zalimu kafirun ser. Ena çiko zaf şerm ko, zaf ayb ko. Yanî îtya de fikir beyan kerdiş bîle yo abesî ko. Çiko en nê qebul kerdiş. Çiko nên qebul kerdiş. Wîcdanan nên qebul kerdiş. Însonîyet ra dûrî ya, merhemet ra dûrî ya. Yo wehşetî ko yanî. Belê. Înson, Allahu Teala yo hurrîyet do ci. Dîn diz bîle yo zuarî çin a. Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem wexto herb kerde, talîmat dîne, vatî kesinlikle herb bîle, esne herb bîle, qarîş cîno medî, qarîş qijo medî. Dar mebirne. Yanî, îtya yo cinî yan kiştiş, yan qetil kerdiş. Hele sade mesele yo cinî tenê nê kî. Mesela yo înson, yo hedef, pêrî însonon o. Yo irq o. Yo dawa o. Kiştiş yo cinî de yo mesaj. Uza mesaj, tehdît pêrî însonon yen kerdiş. Ana semed em çî ma tasvîb nîkê, ma In çî nîwazên, ma z, yanî in çî tera hifz xwu wazên. Allahu Teala ma von aqil bidi însun, şuur bidi însun. Û yin bîyer hîdayet, bîyer cehdo rast ser. Amîn. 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 Yanî Îslamîyet adil yo dîn o. Ma iz, elhamdulillah, ma bisilmonê, ma gereka adil bi. Ene zulm filon kes ra ome, o zulm yewon kes ra ome, çîk niben, enqede çî ma nişkên vaj. Ku zulm konca ra bîyer, zulm. Yanî îşte filon kes ra ome, ki ti vaj ama, lakin, fakat ti vaj se, ti, yanî en edalet nîyo. Ki gereka, yanî merdim bisilmone, merdimi bu, însonu gereka adili bu. Dinya pê edalet ha. O yo memleket di zî yo qanun estse, ya qanun, qanun zulm, biz pê o qanun xwu vîyarnen. Yanî çina na dawa çina ya? Yanî çi şima îna însonu verdên pîye? Yanî en emir ma sek Mala Nureddîn niva, emir ma vîyert, ma hê, yanî enqede vîyert. Enqede vîyert. En yo şîîr mi est, eka kot mi vîr, şima musaade kin, derheq enî do. Ez en şîîr xwu bun, o uca ra pê ma mewzû bedelnen, yona mewzû ma est, ma ay ser vindên înşallah. Înşallah. Şîîr. Ez boncî ome. Gelê ombaz ercîyayê, haval delal yo vîjnayê, bawo, dayê, bira, wayê. Ma bîzarê, ma razdarê. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Homey şikir ma hîşar ê, zalimûn ir îsyûnkar ê, neheqî rî sîtemkar ê, lingwarwur, bîwarur war ê. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Ma vûn heq, huqûq, edalet, hem fazîlet, hem seadet. Ma nivûn zulm, rezalet. Holê dinya di hol a elbet. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Ma niwazên dinya di şîdet, ma wazên dinya di selamet. Bîkesû ra ma gên quwet, ma r en quwet ben cesaret. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Zalim dinya ra bî vila, sê tertûr ma ser bî bela. Dawê ma leyl nîya zelal a, hem zelal a, hem delal a. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Tîj ma pîyorin kena germin, ma pîyor pê aşm vînên herin, pê aw dinya bena zergwin. Şima qey rişnên ena gwîn? Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. En erd ma yo, ezmûn ma yo, varûn sêr ma pîyorin varo. Sîlahû cîgêr ma vêşno, pê herb sêr ma ra merg varno. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Ti hê yi, wi ho tu kişen. Qoxê herb cîgêr ma vêşnen. Emperyalîst sîlah rueşen, sê duzrig gwîn ma ra dueşen. Ena dinyê ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Ez êr neheqîr yo veng a, mazlumur dinya bîreng a, Hem bîreng a hem îz teng a, mîr dawê mazlumu ceng a. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Mevac o kum, en bîn îz kum, ez ha şima pîyorin ra von. Zulm, kunca ra bîyer zulm. Mazlum pîyorê dinya d mazlum. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Dengiz sipî d ez xeniqîya, pê mêrg mi ço niceniqîya. Ena heq nîya, neheqê ya, dinya d însonê terikîya. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Kobanî rîz ez bermaya, Afrînî d ez bîçare ya, Şom id pê bomba bî aya, hem vêşon hem lingwarwe ya. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Filîstînî r ez ha bermen, Roboskî rîz ez ha vêşen, ez semêd mazlumun alen. Qeyren, perde zulm dirnen. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Ez cîyabîyayîş qet niwazen, bomba nierzen, gul erzen, holî biratî virazen, dinya d pêomîyayîş wazen. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. En feqîr zazakî nusen, herf o herf zazakî musnen, her wext pêr mazlumud vinden, ho semêd mazlumun alen. Ena dinya ma pîyorin a, dinya pê holî şîrin a. Mi binê kerd derg, şima qusur mi mewnîyen. Burhanettin Hoca. Hoca, wa dinya têrê me tevaye. Ji me hemû re bes e. Ez êr esas en tabî êr en mewzû en ma gereka en qede çîyo telîn bik. Yanî bisilmone, yanî Filîstîn id zulm ben se ma vûn zulm. Amerîka diz bi ma vûn zulm. Kirdû zulm bi ma vûn zulm, Tirkû zulm bi ma ayrîz vûn zulm. Yanî mir, ege en mi ra nîyo se wa yîr heyat çin o, enê min o se yîr heyat tam. Ma hem Kirdû ra vûn, hem Tirkû ra vûn, hem Farisû ra vûn, hem Zazû ra vûn, hem Îngilîzû ra, ma pîyorûn ra vûn, ma dinya şîdet niwazên, biratî wazên. Noqta. Tabî ma zazakî va, sêda en mewzû de ez sual ken şima pîyorin ra. Vercû Burhanettin Xoce ra ez sual ken. Yo yo îna ma ra persên vûn. Ma ra vûn Zazê, tay vûn ma ra vûn Dimilî, tay vûn ma ra vûnî Kurmoncî, Kirmanc, Kirmanc vûnî. Tay vûn ma ra vûn Kird, mesela hêt ma vûn ma Kird yê, tay vûn ma Dimlî yê, tay vûn ma Kirmanc ê. O umumîyetle ez yin qede vûn ma Zazê yê. Tay iz vûn şima ena Zazakî, ena newe dewlet eşta bînate, ena kum ena ça ra vecîya, en qede çî nibeno. Ma xwu ra vûn Kird ê. Îna yo munaqaşa est. Ena mesele ma çiz kên safî, Burhanettin Xoce ra ez pers. Hocam, en xusus qenaet tu çin o, tu zunayê xwu ma rê barik înşallah. Bilay. Peki, sadece ma têna nî, zaf millet est ki hîrê çar heb nomeyên est. Mesela ma hemîn Almanon cuyên, ma vûn Alman, Almanon ir, ama yî xwu ra nivûn Alman. Yî xwu ra vûn Deutsch. O Îngilîz nîyavûn Alman, nîyavûn Deutsch. Îngilîz iz vûn German. Yanî Almanon ir. Rusya, millet bîn o, yanî şey, rojvetê Ewropa. Îzî başka nome nûn pa. Ama Alman xwu sinî zon, wi xwu sinî awig muhim, yanî Alman xwu rê vûn se. Wi xwu sinî tarîf kin, aw o. Yanî ayig ma teber ra nome nûn pa, Ay nome, nome teberî. Yanî ez von Alman, Îran, ya, Ereb mesela semed Avusturya. Ereb vun Nemsa, ma vun Avusturya, Îronij vun Otriş, Alman vun Österreich. Yanî her yo xwu çî xwu ra yo numen no pa. Ama şar Avusturya yi xwu r vun se, aw muhîm. Yanî semed Zazon ez inkî, tabî kelîme Dimlî ome vatiş veya Deylemî. Dimlî aslında yo, sinî mesela Batı Anadolu vun körpî, torpax. Yanî şekil munkesir, yanî mukesir aw şikte Deylemî yo. In Deylemî kum ma ra vat Deylemî? Kurmancon ve Erebun ma ra vat Deylemî. Yanî kitabun Erebun id, wextê mesela Cengiz umo, Moğol ume, ma in heta ume, vat Deylemî, Deylemî. Heta ver inê zik, wextê mesela qij Hezret Hesen, Yahya bin Abdullah bin Hasan, Erebun vera remê şî hêt Deylema, ê zerrê kuê Qilib, yanî pîyor kişt, inê xwu da yeşê Deylemîyon, şî uca, uca Îslamê neşir kerd ve uca ma bî Îslam, yanî Zazê uca bî Îslam. Bacî wextê ina fir in Moğolig îstîla virazîya, ma ome in heta. Ve wextê ma ome in heta Kurmancon, Kurmanc îtya bî, yanî yerli îtya, ina mintiqa di, yanî Hekarî, Şirnax, ê zerrun. Va Deylem, Deylemî ome, Dimlî, Deylemî. In Deylemî Kurmancon noma wa. Ha, ma, tuyun ma xwu ra vat Kird. Yanî miletê ma yön mi vîr, yanî vêrnun ma, vaten ma Kird, vaten ma Zazê. O ê bînun vaten ma Kurmunc. Inkê tuy ena mesela zaf kên gird, o ene ser iz yona fitne ho virazyon, ene zik ez vac. O yo qisim, yo qisim Zazon hê verdin, yo qisim Zazon bînun a. Yanî wextig in nome kê zaf ser, yanî xeberdayîş ho bin. Wextig ma va in zon ma ho bin vîn, in Zazakî ho bin vîn, ma wahar ine vêj. Yanî ho bin vîn zon min o, dêrd min o. Kurmancî ho vîn nibin. Kurmancî 20 heb televîzyon yin est. Ama mi wextê qalê Zazakî ke, mi va zon mi ho bin vîn, ferheng mi ho bin vîn, vatê verînun ma hê bin vîn, o mîras dêk bayk ma, yanî mar mend aw ho bin vîn. O ena fir ma erşawên, in proje dewlet o, nê ene îşte hê ma hê hunê irqçîyê ma hê kên, yanî ma ena fir bî irqçî, o xeberdayîşê mesela Tirkun 30 ser 40 ser cuwa ver vaten, inkî yo qisim mesela Kurmancon veya yo qisim Zazon, nîya in proje dewlet, ya çi proje dewlet o? Kek min o, ezîz. Yanî zon mi zon min o. Ez Kurmanc ma yo şelik. Ma yo ca hê cuyên. Tarîx ma, ma pîya bî, ma pîya merd, ma pîya wîyê, ma pîya bermê. Ama yo çîzik heq min o ez vaj. Yanî ez o Zazakî û Kurmancî yo nîyo. Zazakî Zazakî, Kurmancî Kurmancî yo. Ene yanî wexto to la ene mi, ne, ti lehçe, ti şîve, ti ya, eger ez lehçe wa, ez Zaza wa Kurmanc wextê ma yên pîyat ma Tirkî xeber dun. Qey ma Zazakî ve Kurmancî xeber nidun? Qey ma Tirkî xeber dun? Ma yobînu fehm nikî. Wextê ma yobînu fehm nikî, ma yo nê zon yo, zon yo nê. Ama ena ya roce yo gazete Almanya de mi dem, îta zaf yanî yo sayfa mi nuşt ya. Mi va ma yo yanî milet, tarîx, coğrafya enî yo, ama yo mişelik bin hîrê heb zon yî zik bin, çar heb zon yî zik bin. Mesela misal şima bid, İsviçre. İsviçre yo toplum, yo milet, yo şelik ama hîrê heb zon yene. Belçika, yanî yo şelik ama di heb zon yene. Pakistan ma ver, Pakistan bu ma. Pakistan yanî en heta hama 30 serra homa ver. Pakistan çar heb resmî zon yene ama şelik, şelik Pakistan o. Miletê Pakistan o, şelik Pakistan o. Enke ma zik Kurmancî bin, Zazakî bin, tira Kirdkî vaş tira. Eger ez Kird a se, epey Zazakî ya Kird a. Wextê Zazakî bivîn se Kirdê mi konca monena. Ez Zaza wa se, epey Zazakî Zaza wa. Ez Dimlî ya se, epey Zazakî Dimlî ya. O wextê ama inî bivîn se, tu mi ra vat Dimlî. Demek ki ez ti ma yo nêbî yanî, het zonî ya. Het zonî ya ma yo nêbî, tu mi ra vat tim ti Dimlî. Ez Kurmanc a. Ha. Kird veya Kurd, yo kimlîga cuarîn, aya merdim îşko ser xeber bid. Daha kimlîga cuarîn, en zon pîyor wextê şin bin, zon Turanî est, zon Îranî est. Hot heb, heşt heb zon Turanî est, 21 heb zon Îranî est. Pîyorê en ustadî hê zonşinas. Almanya, yanî eke tu vejên televîzyona, nîya en nome Zazon, efendim, mesela Tirkun nome wa, lê ana yo zor a, o qede tawê çin o, kardeşim. Zazan ma verî, ez o ma xwu dî, ma vat ma Zazayê veya ma vat ma Kird. En di vate ma tim eşnawit, yanî verînon ma en qede xeber dîn. Ma Zazê veya ma Kird, ê bînî zaten mesela ay Kurmonc. Ma Kird, ay Kurmonc, ma Zazê. Ama en nome ma biyar, îşte en Tirkun nome o qede tawê çin o. Tarîxê di ma vun Zazana est. Ti şi Bîsitûn, eşîya uca, ver ingur çimû xwu ez mi dî, hîris yo Daryuş, yanî verî some uca ser ê kerûna, pê xet mixa nuşt, yanî ez padîşê 33 heb miletun a, ana yo milet rê Zazan ay. Inê kunca cuyên, inê sahil şerq, yanî Firat id, uca hê cuyên, ama ez padîşê ayin ez. Nomê Zazan heta heya 2000 ser cuwa ver iz şin. Ama zon ma ho werte. Yanî vun aftab amed delîlê aftab, ger delîlet xahî ez vê rux metab, yanî ti delîl tîjî ri wazên se tîj ha werte d, yanî bun tîj ra ti vînên. Zon ma inkê ho werte d, kunca ra omo, kum zon ra biryo a. Ê zonî yanî Zazakî ra daha nêzdî kum zon ait bölü, ê werte d. Ê ki mesela Partkî be Pehlevî şin ginen uca, Kurmoncî zî şin ginen Med, Med ra şin ginen Pehlevî. En 2000 ser ti tepîya şi ser, e wext bên yo dar, bên yo gil. Ama êr Almankî yo yanî Îngilizce bînateyê yin id sera 30, sera 40 kelîmeyê yin yoy. Ya roja eşîya mesela Hollanda, Hollanda, mêrik va ez Almanca nizon, la mi va ti zon xwu xeber bid, ez Almankî xeber bid, ma kêm pîyasa ra. Yanî yo gure mi bi, resmî yo gure. Va nê ma pîyasa ra, mi va ma kêm pîyasa ra. Çunkî Hollanda û Almanca, yanî telafuz yin binê değiş ben ama merdim wextê binê sera ina fikirîya se merdim fehm. Mesela yê vun got, ay vun xot. Yê vun gut, vun xot. Ay vun, inê vun recht, ay vun recht. Yanî binêna qabaw. Mi va ma, ez huma hol fehm ke. Bîya tercüman ma gurê xo hal ke ama nivun ew Almanca, ene Hollanda, ene yo zon. Nîya yo zon yo. Îngilizce û Almanca zon qede. Enke en toy vejê ya Zazakî lehçe Kurmancî yo, Zazakî lehçe Kirdkî yo. Wextê ti vun lehçe Kirdî, Kirdî kum? Kum zon? Kum yanî, wextê ma vun Kirdî, Zazakî lehçe Kurdî yo, Kurdî kum? Soranî yo, Kurdî Badînî yo, Kurdî Kurmancî yo, kum? Eke enê, se enê mesela Tirkun mîyon de zî esta. Qirgiz, Qazax, Çagatayca, Uygurca, Özbekçe, Azerî, Tirkî, yanî enê pîyor kuêk yin şin ginen 1000, 1500 ser cuwa ver kuêk yin ben yo. Ama êr enê her yo xwu ser yo zon. Yanî ke ti şêrî yo Özbek ra vaj, ya ti Tirk, ti Tirk Îstanbul, ti Tirkî, ti enê tu enê mi yo. Ya yo nîyo. Wextê yên pîya het Ruskî xeber dun. Yanî zemun Turgut Özalî zaf waşt muşterek, yanî yo zon nişkî pê Rusça wa, yanî pê zon Rusya wa yo bînon fehm kerdin. Eke enê ser ez, yanî Zaza, ez xwu senî îfade ken se ez aw wa, awik teber ra mi îfade ken, îfade yê qey yîw ri muteber. Ama qey min a muteber nîyo. Eynî mîsal Almanya mi da. Alman xwu ra vun Deutsch, memleket xwu ra vun Deutschland. Yanî cê Almanon, cê Deutschun. Deutsch iz maneyê çin, awik îna açık, net, o xeber dun, zelal xeber dun. Yo merdim, yanî zelal xeber dun. O xwu di xeber nidun, maneyê iz aya wa, Deutsch. Ha, wi xwu ra en qede vun, vun ez eni wa. Ama Fransız o, Tirk o, Îronij o, Ereb, yuna nume no enîna, o nume muteber no. Nume ez xwu, milletê mi xwu çinê zona. Ve en şar mi, şerlik mi xwu senî îfade kin. Xwu çinê zon se gere merdim o qede qebul bikir. Yanî teber ra yo çî ti enî. Ti enî. Wele ti nişkî mi ra vaj ti enî. Ez çinê ese ez gere xwu îfade bikir. Yo hîkaye şima ri vaj, yanî enê ser. Veten yo zemun yo bînatê îstîxbaratun dewletun id yo çî viraştib. Yo yarışma viraştib. O vatib de kum yo îstîxbarat zaf quwetlî yo. Kum hêver yanî ena mesela hal bikir se aw zaf quwetlî yo. O pît qayim yo xezal, yanî yo ceylan, yo xezal verra dun ser kueyun. Vun kum îstîxbarat ena lez peyda ke ard se, aw qayim, aw xurt, yanî aw quwetlî yo, quwetin. Tabî yo îstîxbarat peyda ken yon, o şin ene Sûrîye nêsin. Ene Sûrîye nêsin, ana fir şin gêren vun Sûrîyeyij konca mend îstîxbarat yin. Şi vun yo her kueyî tepişt. Hey kuên kişên, vaj îtiraf bikir, vaj ez xezal a. Ki, yanî ez wextêk en tuyun gueştarî ken, eynî o qede yanî. Îlla ti enî, ti enî, ya ti mi ra mevaj ti kum. Ez gera xwu îfade bikir ez kum ma. Ço nişkeno mi ra vaj ti kum. Miletê mi, înson mi, pîl mi, verê mi, xwu çi qede îfade kyo se awo. Ya vata Zaza wa, ya vata ez Kird a. Yanî bî mi çê taw nêeşnawit. Tabî o het Dêrsim ê zaf. Mesela xwu ra mi Kirmanc. Ha, en Kirmanc, ene çend doğru, çend yanlış, ene ser merdim işkin xeberdayîş bikir. Çünkü het bîna, ma Kirmancon ir vun Kirmanc. Ene zon yi, yona o, zonî Kirmancî nîyo, ama tira ome vatiş Kirmanckî, en Kirmanckî de qedo gazon, Armenîyon en nume no pa. Yanî yin xwu ra nêvat. Ama wextê ma onên kitab tarîxon, Şerefname ho uca, kitab bîn ho uca, ma ra omed, kitabon qaynaxon, ya ma ra vat Zaza, ya ma ra vat Dimlî. Şerefname akîra bunya tira. Şerefname ma senî hesab kin? Bun şima çi, çi kesî? Ho uca her kes destê di ci, o akîr wa bo tira. Tabî, xoce mi etîya ma zaf keser givun se, yanî ez enqede zon. Mîsal, ê miletun bînun iz mi binê da, mi va, mesela ma fehm bikir. Mesela yuna mîsal ebî, ma vun Polon. Îronij vun Lehistan, Lex, yi xwu ra nêvun, nêvun Lex, nêvun, vun Polaskî. Yanî wu xwu ra vun se awo. O ez tira vun, aw muteber nîyo. Wu xwu çi qede zon, wu xwu çi qede îfade ken. Belê. Seyda teşekkür ken. Binêna ina mewzû, binêna kilm kilm ma şi, hema yona mewzû ma est, ma eynî zî na yo rîyez virazên. Ma vun rîyez nîya la Seyda? Ina yona rîyez ma şin. Rîyez sira. Yona rêz. Yona rêz ma şin, yona fasil ma şin. Yona rêz. Fasil. Yona rêz buna, yona rêz. Çekû, eynî mana da. Mala Tayyip, ez enê tu ra ez pers. Em rojverîn yo genc mi ra persa, mi zî yo çî est, ez yo çî zaf hol nêzon, evûne nêzon. Evûn nêzon, o rehete ya. Evûn, wela birê mi ez ê zaf çî nêzon. Evûne xwu pers çend teno ra, uca ra pey ez bimûs hema tu ra vac. Va, yo genc mi ra va, va ma ra vûn, va ma şin teber ma ra vûn Zazê. Va ma yên îtya, va evûna Zaza ye, va, ez ûnîya yo merdim mi ra vûn ya ma ena Zazakî vûn, Tirkû îstîxbarat, Tirkû îcad kerda, va ez Kird a. O en hetî çî, en hetî Sîverekîz, vûn ma Dimlî, Zaza maza vûn çin yo. Kirdîz qebul nêkenî. O hetî en Tuncelî Ovacık diz vûn ma Kirmanc. Ti vaj Zaza ti qet kelîme Zaza qebul nêkenî, qismêk. Hocam, yo cumle evaj, yo cumle o vajin Mala Tayyip wa dewam bikir. Ama eğer üniversitun dünya, UNESCO, hatta yani Birleşmiş Milletler her cad o çuk tescil biyo Zaza. Zaza er yani her cad Zaza omo şinasnayış, omo qebul kerdiş, ene herkes wa biz. Yani ti er ti şêr üniversitu dünya, yani ti en kelîmu bîno vajî ti nişkên xwu bid şinasnayış, ti vera ma o qede şinasnay, ma Zaza. Ti Zaza wa şinasnayış. Belê. Mala Tayyip, ez tu ra eynî sual pers, ti ma rê malumat senî dûn, kerem bikir. Belê. Veng yen ne? Veng zelal yen? Zaf hol yen, zaf zelal. Veng mi zelal yen? Veng zaf hol yen. Veng Abdullah binê. Nizona mîkrofon yi tira. Mala Cumalî, Cumalî Karaman Hoca, nişka bername teknîk sıkıntı ont, nişka deku, özür xu wazen, înşallah yona dor vun ma, ez kuende vuna nişka deku. Eke en derheqit ez fikir xu gore tecrübe xu vuna, gore ku ez vuna. Tarîxo ma yo kişt verdên, tarîx zaf değişik. Yanî Zazê, Kirdî, ya Kird nî, Kurd nî veyahut da Zazê daha verînî, Kurd daha peyînî veyahut da eynî irqo di birê, tarîx değişik, değişik omê vatiş. Ez gore zonayîş xwu vona, 35 serr cuwa ver ku e dewê xwu Şemson, Ma şênê wendiş. Omene, ma xo ra nîvatê Zaza. Ma vatê ma Kird. Kird. Kird ma est yo çin. Şima şê falan ca wonên, cê şima Kird ma est yo çin. Ma xo ra vatê Kird. Heta mekteb bi ase, mekteb nome Zazakî zaf ome. Zazaca konuşmak yasaktır. Tamam. In cumle uca ra bi vila. Ma bi xo mîn xo ra, ma vatê ma Kird. Kird ma uca est yo çin. Kurd nê, Kird. O cuwa pê 30, yanî 40 ser cuwa vere behs kena. Tarîx ez zona kî dewe xo sere vaj, ez bona lewona, kuyona, deştona, her çî ra nome, nome Kirdkî Zazakî yo. Oniz don zonayîşî o înson zaf yo tarîxo ver ra uca ca bîyo. Başka yo nome çin. Mesela Tatonê şe yo dew, dewe Armîyonik, ma şinî kumca nome hêgon yen Armîyono ser. Nome yin yin ser. Eser yin uca bivî, esene. Cuwa pê wendiş de şe Tatvan, Tatvan id aşme Remezon, ma şinî kiyond ma xitmê Remezon wendê. Û venda mi ê şeyo kîye, ez ewniya uca sohbet kên, û ewniya hê zon ma qisê kên. Va, mi va ez zona şima yê vûn se, şima hê zon ma qal kên. Wella ma Dimilî, hêt meyda. La wella ez ewniya eynî, evan zon ma şima eynî. Yin nêva ma Kird, va ma Dimilî. Yin bi xo xo Dimilî. Nome Dimilî mi uca şinaw. Bad zemon şi, ma şî eşya hêt Sîwereka, semêd malatê aşme Remezon, ama medresa wende, aşme Remezon, ama medresa şenê tehtîl. Ma ne aşme Remezon, şenê dewam malatî kerde, semêd îhtîyacê xo, ma şenê aşme Remezon kerde. Uca de eşya, ez ewniya hê Kirdkî, Zazakî ma qal kên. O yin vaqe va in Kirdasû, yin vaqe Kurmonc a. Ey, nizone ki ê ha Zazakî fom kena, yê hê xeber don, eza gueşdarî kena. Yin xo ra nîvatî, yin Kurmoncû nîvatî, Kirdasî. O nome, hêt Dêrsimij, Kirmanc bûn. In nome pêro ome vatiş. Nome, yanî in pêro yo heqîqetêk o. Yanî nênî kar kerdiş. Ya o nome ma xo ra va, ya başka yo ma ra va. Peynî, yanî, eka ma hê eynî zon qal kên. Eka birandê xo de yê çi va, va eger ma û Kurmonc bê yo cese ma eyn yobîne fom nêkêrse, demek ki zon ma yo nîyo. Ez îtya zî qismen o qiden ama êr Zazê ma o Dêrsim, Tuncelî şî yo cay yobîne fom nêkên. Ama îtya nêen vatiş kî Zazênî. Binê degiş kerda. Şî, daha şîve değişti. Ma yobîno fehm kên. Ne, ma yobîno fehm kên, mala Tayyip. Yanî ez yo, ma fom kên, ma fom kên de. Ma fom kên, çünkü ma Kurmancî zon, ma hemî çî zon ama yanî şar ma, millet, dewij, êr şî yo Tuncelî, şu Dêrsimî yo qal bike, yobîn silawa nîkên. Îhtîyacın başka yon zor biraz. Hani yo gerçek o. Yî yobîne fom. Eke ez fom kena. Çira fom kena? Ez ona herfê şîn nîşixulnê. Ma von şewê şima weş ê, von sewê sima wes ê. Ê ayim yerik nizon sew çina. Şe çina, zonîye çina, Dêrsimî çina. Ma von ti çaray, von ti kodray. Ya ez zona ti kodray, ti çaray. Ama yo dewij mi Şamsona nizon ti kodray mane çina. Ez misal no vana. Bena ki însof. Mesela ez Kurmancî îtya Diyarbekir misawa, Muşid misawa, eşya Heqarî mi Kurmancî fom nikerdî. Ez yona misal vaj. Mesela Erebo ser ma vaj. Îtya memleket ma Bitlis id, Muş id, Sêrt id Erebî est. Mubarek ve Erebî xeber don Erebî nekî. Ne Erebî yo, ne çida. Ama ya Ereb. O zon xo hetik no. Texlîte kerd, şî Suudi Erebistan, şî Sûriye, pê o zon xo Erebon bîyo silaw nîkê. Yanî peynî de ana çita ben, nome çita ben wa bib, êr yo zonek est. Eger ki zon ma Kurmancî yo zon ben, eger ki ayrı ben, îta yo çik degiş nîben. Êr yo Kurmanciz, bir, eger lehçe bena, eger xo ser yo zon ben. Ferq nîken. Yo zonê ki ma hê qal kên, ma û Kurmancî zon ma ena yo ki. Yo qenaat ena o kesî, ena yo çiwa, yo raşt îta de esta. Zon ma Kurmoncî seyîna heştê eynî. Ma eka biyar nomê omaro vaj, ma nomê azon deston xo vaj, ma nomê aşmo vaj, nomê rajon ma vaj. Ti çi da eyn bîye, nomê heywanan ma bîya seyîna heştê eynî. Yewbîne nêst. Ama seyîna vîst ma eşkîn vaj qet nîmonên pî. Qet nîmonên pî. Ne, Mala Tayyip, ine kesinlikle o qede nîyo. Yanî seyîn ra ya 20 ya 30 muşterek ama seyîn ra 70 yo nîyo. Ine yanî ilmî yo tespît nîyo. Kesin, kesin o qede nîyo. Yanî yo Zaza Kurmancî nêmuso, yanî ma ez a îtya 30 ser mi ders dên qicon Kurmancon. Yanî ma Tirkî xeber dên yo tek yin fehm nêkerde ma hê vun. Yin, ma yin ra fehm kên ama yin ma ra fehm nêkên. Eka bo ez eka çi vaj. Nomê omaro ma bimar. Nomê waston înson ma bimar. Nomê heywan ma bimar. Omartiş ma yin kê yo? Omartiş ma Kurmancî kê yo? Yanî ki yo, duo, hîro, yeko, duo, sey konca bîyo? Ya hot heft. In zaf degiş nîbîn. Ke şîwê ma Şemson, mezrê ma esta, mezra esta, yo nîbîn degiş bîya. Wa yo von kiçî, yo von yo. In degiş bin. Ama yo yek, di du. Yanî binêk degiş bî yanî. Zaf mone pî. Ez mesela dewa xo ra şiya Muş, Muş, uca sêrê min. Çi, binena mewzu arîyek ma, Mala Nureddîn o bawê ma. He. Ez ana behs kena, ez ana vona. Yanî ayê ku von eg ma ay, ma yo, ma eynî ferq nîke. Pênîd yo zonêk ma est, yo tarîxêkê ma est, û ma hê pê xeber don, ma gereka in zon xwu wayer vêş, ma hem gereka çi qêdî değer don zon xwu, ma değer biday zonay bînus. Çita ben wa ben. Eger yo Kurmunc bî, Zazakî înkar bikêr se, Kirdkî înkar bikêr, ez a qarşî. Yo Zazê ma bî Kurmuncî înkar bikêr veya Tirkî înkar bikêr, qarşî wa. Yo zonêk est, yo heqîqet est. Îtya tekî înson belkî mi ra enqede sankî yo nîyet tolno, înson dahana yo bîna, yanî yo zulmêk umo kerdiş, yo înkarî umo kerdiş, ma zon xwu kyo xwu vîra, ma nîzon xwu zon xwu qal bikêr. Enew an îşte yo hereket, yo xebat virazîyawa, sankî enqede sên gerên kî ena hona kêr yanî. Yanî von ma hana parçî kere, ma yo berz qarşî yo bîne, yo bîn duşmen kere, hay harê von Kurdo nîverdo Zazakî zon şî çiko. Nîyo est ya, Kurdî, Kurmuncî, Kurdî zon yîn iz qedexe û yasax, Zazakî yasax a. Yanî en zon yîn wera nîde kî. Çira kên hedef xwu? Ez ana vona. Qenaet mi ano, zonê şima wa. Eger kî Zazê verîn, eger îta çik degiş nîben. Ferq nîken. Mesela eynî wa. Eger yo verîn do, yo pênî do veya qot de eynî sevîyede çik degiş nîben. Yo zonê kî ma est, ma gereke wa netîce de ez enê pers. Yanî ti şêr tiver, ti şêr tiver, yo Alman bîyer, tu ra pers. Ti Zazey, ti Dimlî, ti Tirk, ti Kird ya da ti Kirmancî. Ti Kirmancî. Mesela, ti xwu çis îfade bikir daha hol fom ken ti vera. Ti yên şinasnayîş. Ez vona ez Kird a, tevera Kird e vaj belkî nîsnase, Kurd olarak ez gereke zonayîş mi, yanî Zaza ben, Kurmanc ben, Soran ben, Goran ben, pêrî nomên Kurd. Kurd yo nomêko daha. Bînî Kurdî, Kurmanc esto, Kird esto, Soran est, Goran est, în pêrî kuyên bi. Qenaet mi gore awa. Ma tevera yî Zaza veyaxut de înû nîsnase. Yanî yok no. Belê. Ez vana Kurd nomê pêrîn o. Yanî kelîme Zazakî yo, Dimlîkî, Kirmanckî, ti nişolnen, ti von Kurd ez şolnen, ti vera. Ez Kurd tevera, tevera o qidun, tevera o qidun, ama mir xud ma von ma Kird, ma Zazê. Belê. Ma o Kurmunc, ma şî cise, eynî sual. Zazê qismêk xwu ra von ma Dimlî yî, tim qismêk vun ma Kirdî yê, se Tirkû yanî. Senî Tirk qismêk vun ma Türkmen yê, qismêk vun ma Azerî yê, Tirk qismêk vun çî. Zazê qismêk xwu ra vun ma Dimlî, tim vun Kird, Kirmanc. Yanî en xususud malumat ti bid ma, kum nome, ya en nomo ra kum nome ti vera şuxulîyen? Ti vera ma senî şinasnên? Wele Gêl Sêdan, yanî cuyeyê xwu, yanî umir mi 65 serr o. Yanî 10 serrî tira vecir cuyeyê xwu heta inî serran ma xwu Kird zonen, ma xwu Zaza zonen. Hem Zaza hem Kird. Yanî ma xwu, yanî ma Zaza xwu monir, ma xwu ra vatên ma Kird. Yanî ma pîyer pîya tor Kurmoncona û üst name von ya Kurd, ma pîyer maz sê Kurmoncon, sê Badînon, sê Soranîyon, sê Goranîyon, ma pîyer xwu Kurd zonen. Sinî Mala Biron mesela behs kerd. Birê xwu ra vac, yanî her ne qeder mesela ma vac yo Zaza, yo Kurmonc, yanî yo bîn ra fom mekir. Yanî mesela Zaza û Zaza ma yo bîn ra fom nikên. Mîsal, mesela ez Norşîn id menda, Bitlîs id Mot kî est, Mot eşîron yin est rasna. Umaz mi malay bî, ez tor yina mesela mi waştên ez Zazakî qal bikir, ma Zazakî yin bimusir. Yanî min û yin iz ma yo bîn fom nikerdên. Ama qey ma yo bîn fom nikerd, ma nişkên vacî kî mesela ma ayrî û Mot kî ayrî, yanî yi yona zon, ê ma yona zon, ma nişkên iney vacir. Çira? Çunkî sinî Mala Birane dîn iz va, mesela eyk xwu Tirk zon, zaf millet est mesela. Xwu Tirk zon, kueken, kuek olarak xwu Tirk zon, feqet zon yin, lehce yin ayrî yo, tey yin yo bîn ra fom kên, tey yin yo bîn ra fom nikên yanî. Yanî ez ha eni fikir ser, ez Zazon iz Kurd zona, ma xwu aw qedî cuye, ma aw qedî dî. Mesela, umir mi mon Kurmoncon id vîyert, mi rojêk yo Kurmonc mi ra bi, yanî menfî olarak vacî, ula ini Zaza û ini ona û filan, ona yo çî çin eb, sê biratê ma vîyarnên ra. Heta, yanî ew saygî hurmet tok mi ey mîyerkon ra dî, Allah tira razî b. Înon bikir ma doyê xwu dine nivînên yanî. Çire ona yanî Zazay ayrî, Kurmonc ayrî, filan yona millet a, filan mi çî naterîn mi asla neşnawit. Ez inî qesitlî zona, şexsen ez inî qesitlî zona. Yanî çi wexto milletê Kurd, yanî hamê yo sevîye, yanî xur weyr yo heq ib, yo huquq ib, sê milleton bîno, mutlaqa qarşî yin, duşmenon yin, yi verde yo bî. Mesela, wext Şêx Seîd id bi sunnîtî û bi elewîtî verde yo bîn, veyahut yo zaman bi solcîtî û bi sobna, yanî îdeolojîyona verde yo bîn, wa yo bîna meşxul ib, wa daway heq huquq mekir. Ez şexsen iz ey sade, yanî Zazakîtê kên mesela, yanî menfî mena de ez vona ha. Yanî ez holî yo çî nivînîna. Her ne qeder, yanî beno, ini gurê îlim zono, yanî ey îlim zonon zon, mesela yi mesela ona cumle viraştiş ra, yanî yi eşkên mesela yo netîce tira vêcir, tey von lehco, tey von lehci nû, xulase, yanî wa amac ki, xayê ki xizmet zon Zazakî b. Ez ine wa Zazakî r ma xizmet bikir, wa Zazakî pay ra mon, wa qic ma Zazakî xwu vîra mekir, ma semê Zazakî ya bixeyftir, la belê ma gereka mevacir, wile Zazakî ayrî yo millet a, Kurmonc ayrî yo millet a, yanî sinîg Ma von Kurd û Tirk sinî yo bîn ra dûr, ma va Zazay û Kurmonc iz aw qedî yo bîn ra dûr, ayrî millet, ayrî şar, ayrî ine ez xelet vînena. Yanî ma cuyê xwu ma ona nidî, ma newe ini çîyon vînên yanî. Feqet ma etya mintiqayê xwu mesela ben yo mintiqa xwu ra vona Zaza, mesela yo mintiqa esta vona ma Dimlî, yo mintiqa esta mesela vona ma Kirmancî. Yanî ew goreyê mintiqon o, yî xwu ra ew qeyde xwu minasib dî, ew qeyde xwu ra von yanî. Yanî qey, yanî zon ma mesela binê yo ferq binatê ma û Kurmancî de est, eynî zeman de binatê ma û mesela Dêrsim, zon Dêrsim id, ma evet ma fom kên ama milletê ma fom nikna. Ma çunkî gelêk zonon zon, ma Kurmancî zon, ma Farisî zon, ma sobna zonon zon, Erebî zon, ey ra ma fom kên. Ama millet, mesela ona nîwendîya bêr pî het se yo bîn ra fom nikên yanî. Ez mon Dêrsimcon zaf menda ma. Yanî evet ma yo bîn ra fom kerdên ama binî zehmet yanî, binî zehmet. Hele hele Motkî diz honc enê niqêde zehmet yanî. Era qey ona zehmet ma yo bîn fom nikên, ma vaj wulay Zazakî Çolîg yona zon ama Zazakî Dêrsim yona zon a, Zazakî Motkî yona zon, Zazakî Sörek yona zon a, ma eşkên ine vacir, ma nişkên ine vac. Wexto ma nişkên ine vac, gereka ma ine qey qarşî Kurmancîz ma ine qeyde bifikir, ine qeyde düşünmüş. Fikir mi ine qeyde o Seyda yanî. Mi ona dîyo, çunkî cuyeyê xwu mi ine qeyde dîyo yanî. Belê. Belê. Yanî netîce en qede, ma, ez çî bik, ez xulasa bikirî. Qismêk Zazo vun ma Dimlî, en hêt Sîwerekî, hêt Çermik, o, yanî esasen Zazek cîron Kurmancîne, Kurmancîn ra vun Dimlî. Kurmancîn Zazo ra vun Dimlî. Yin ma ra vat Dimlî, nivat şima ma ra. Ma îta bo benê ma gerçekçî. Nivat şima ma ra. Şima vat şima Dimlî. Inî Deylemî veya Dimlî. Yo dîn, aye dîn iz. Ewropa, Almanya hot heb unîversîte est, şeş heb unîversîte Zazakî ho yon wendiş. Zazayî Sprache, mun zon Zazakî, wextê va Kurdische Sprache Kurmancî yo. Ve inkî ez a mesela yo kurs id ma yê tê, ez a kurs id, di heb Zaza ma yê tê. Yanî vun Zaza Sprache, xo sor o. Yanî inkî ini biyar lehçe, kum kön lehçe Kurmancî, çunkî Kurmanc êr wextê mi va ez esta, zon mi ho bin vîn. Ez ig wahar zon xwu vecî, ez bîya lehçe. Veya ez bîya irqçî. Veya ez bîya meselan ayrımcı. Yanî o sîyasetik Tirkun 20 ser, 30 ser cuwa ver kêrden, o sîyaset êr yo qisim Kurmancun hê vera Zazakî kên. Çunkî ma meselan zon ey milliyetçi hereket kerdon, mîyon Zazakî yasax ib. Yanî bu açık ma xeber bid. Qetî ya Zazakî kên yasax. Eger ez lehçe wa, êr 20 heb televîzyon Kurmancî est. Qey Kurmanc wahar in lehçe nivejyon? Qey wahar in zon nivejyon? In zon mi ho mirin. Îz tuwa xeftîya, îz tuwa kişîya, ma pîya in ra ronaşî, ma pîya qoxe kyo, ma pîya mucadele kyo. Ama wextê to ome rase yo ca 20 heb, pîyorê Kurmancîn ho Iraqî 2,5 milyon o. Ama 10 heb televîzyon ê dest id. Eger ez tu ra wa, ez parçê tu wa, ez lehçê tu wa, ti qey wahar in zon mi nivejên? Ti qey îmkon mi nidon? Yanî in zon mi ho bin vîn, werte ra ho bin vîn. Ve ma zon meselan, ombaz ma gîte Ewropa di xeftîyên, Îsveç di xeftîyên, wextî yin ome yo dergî Zazakî dest eşt ci nuşt, aya hal damga da xwu rî, in merdim dewlet o, in bi nomê dewleta ho xeftîyon. Yanî inkî Almanya di hot heb unîversîton id zon Zazakî ho tedrîs bin. Vun Zaza Sprache. Tu wext vun kek Zazakî, Zazakî konca ra omo, kaynak yi çin o. Tamam, muşterek kelîme binate min û Kurmancî est, ama Mala Tayyip şima zî zon, Seyda şima zî zon. Endik binate min û Kurmancî muşterek est, endik daha ziyad binate min û Farisî, Farisî diz muşterek est. Belki daha Farisî zî aynı, o kadar. Aynen, aynen. Ama Zazakî, Zazakî ya, ma ene vun. Yo deqa. Farisî zî o kadar. Yo şelik, yo şelik, di zonî bin, hîrê zonî bin, wa millet yoniş fehm nikir. Ama yo merdim veya yo grup eger zon mi kên lehçe wo, ez lehçe Kurmancî nîya. Ene wa kesinlikle bizon. Ha, Kird yo, wextê mi xwu ra vaten Kird, ama mi Kurmanc ra nivaten Kird. Verênûn ma çê xwu ra vaten Kird, ama yin ra vaten Kurmanc. Nivaten ma Kird. Yin ra nêvatek wi Kird. Mesela şar Qarlîyo vera ma vatek Kirmonc. Ama Bîngercî xwu ra vaten ma Kird, Kird. Kird û Kurd yoy, yo, yo nî, enê sor ma yanî vindir. Ama het bîna. Çimê zon ma kunce ra, yanî Zazakî. Seyda, yo deqe, Seyda, ke bira ma, ma mala yo musade şima se, yanî ew Kurmonco, yanî biçim kêmonê ra bon Zazon ra, vaj, yanî Zaza, yanî vaj lehço û biçim kêmonê ya bon ci ra, û cir weyer mebik, ew înson neheq yanî. Zaf neheq. Yo Zazaz sey düşünmüş ib, wiz neheq yanî. Ama gon Kurmonciz weyir ini zon Zazakî. Inke ustad, wexto eger Kurmonc vaj lehço, gereke dahana zîyed ini lehçî qey par ben parçê Kurman. Kurd. Gereka dahana zîyed cir wextî bikir yanî. Yanî wexto vaj lehço gereka da heq yin o, dahana zîyed cir wextî bikir. Çünkü ma niye? Eger bin mala yanî vaj lehço çünkü ben parçê yi. Wexto bi parçê yi gereka daha zîyed cir wextî bikir yanî. Mala Nurî, Mala Tayyip, Mala Abdullah. Yo persa şima ra persen. Ma vêwon xwu, ma molid xwu, ma molid Kurmancî wunen, ma vêwon xwu dêron Kurmancî vun. Heqîqeten, yanî el însaf. Yanî yo vêwê Kurmancî di, yo meclisê Kurmancî di, yo şayê Kurmancî di, yo dêra Zazakî yena vatiş. Va Kurmanc, Seyda, mesela yo du cuyên yên vatiş. Yo de, ama yo, ma yo de, yenî Kurmanco, Mela Duran, mi va Kurmanco, mi va Kurmanco Zazay yo do yaşamış bin, cuyên yi von, dêron yo bin von. Ê mesela kiştê ma di yex esta, ez ke onîna ci ra, yanî ey Kurmanc yex eynî sey yo Zazay Zazakî qal kê. Şöyle o memleket ma di yex yo îstîsna, nîmo yo Kurmanc, nîmo yo Zaza, ama Karlîova di yo dewê Kurmancu çi dêra Zazakî yena vatiş. Ama dewê mi di Yeniköy di eger 10 heb dêro muse ponc heb Kurmancî. Ê bira, çin ya, va dêr Zazakî mala. Dêre mala biron. Wexto rehmetî ez vatê ha nîna, nîna, nîna vatîn ya. Yanî ew çax, yanî 40 ser cuwa ver, Allah zon mi ezber kirdi. Ve dêrî hendik mi weş amê. Ê çinî ma se kir? Ha, çinî ma se kir? Mi ra kî. Yanî hela ma dîn ona se zaf yo çî qîmetlî ma, ma ezber kirdin ya. El hikmetu dalletul mumini heysu weceda exeza. Kurmancî kelam weş bi. Zazo nişke ayin tekin viraşt, tekin nêviraşt. Weş ina şî vatê. Ne, ne, eniz yolmuş yo çiyo. Va Zazakî, ma inke hê vînê zere, ende serûne çi xebata Zazakî ha bena, çi kelom weş ê virazê. Pê Zazakî kelom weş nêvirazê. Zazakî, Zazakî, Zazakî. Şima müsaade kin. Yanî derheq Zazakîyet, Zazakît, bîzatî en zonayê min Zazot, Zazakîr heqsizê kên. Vonê mi, yo nîye, di nîye, hîrye nîye, şîîr xo verîn iz en sebeb ra mi nuşt. Ez şîya mêrik ra ma va, qey ma ti Kurmancî ti yêr vonî, ti Zazakî nivonî, ti Zazakî çî niken yo, çî ra mi malay ra va, va ya va Zazakî zon nîyo kî va. Ma va qey? Ela va zon bîn, eg yo şîîr yi bibi, yo dêrê yi bibo, yo edebîyat yi bibo, yo çî yi bibo. O, welay mi, ez şîya, zuar min a şi, yanî ez gere zon, çunkî qijê ra ez xeber don, ez mesela zono bînû ra ez melumat mi, xeberê mi esta, ez zonik Zazakî, yanî zon yo esasî est, yo zonêko qedîm ez zon. Ez şîya mi çend heb şîîr nuştî, ez omeya ay merdim heti, mi va, biraw delal mi va to rejin qede va, mi va vênd yo Kurmanc o yo Tirk bîya. Mi va ez şîîr bon, we yin iz bon. De şîîr Zazakî, şîîr Tirkî o, şîîr Kurmancî ra, Kêmî nîyo kêm nî. Mi va hot rê meydan, mi ina şîîr mi zaf weş nîye. O eynî merdim bînate ra yew ser vecîya, mi ra onîya mi ra va şima ajanî va. Mi va öyle ser çikno. Mala Mehmed Elî. Mala Mehmed Elî Winiş. Bir saatî mi ra guşdarî ke. Mala Mehmed Elî va nomez don, va filon seyde ra va, mi va qey ma şin medresu kurmoncî d ma kurmoncî musên, ma nênî medresu xwu d ma zazakî ders nidon. Ma qey zazakî qesîdon nivonî, ma ninusenî. Mi va lao lao. Zazakî çi zon o? Mi va zon kitikon o. Çi zon va? Aynen qeyde. Yanî, tabî êr elhamdülillah şikir, yanî kurmoncî yanî 500 serro, 500 serro şerq de, Kurdistan de resmî zon. Zon resmî yo. Yanî unîversîte, medrese unîversîte. Yanî qicê xwu ra heta çi medrese qednen îcazet girotên, kurmoncî ders wendîyen. Ti zon xwu de, ti zon xwu de ders niwen, ti nimuys, ti nê qesîda musenî, nê çî musenî. Ase eka qic ma zî çend ser zazakî xwu vîra kên. Mesela ma malo ma, yanî en xususud çi medresud kurmoncî musên omên, medresud iz ders kurmoncî nidê. Belê. Yanî zon ma ay ra pêd mend. Ha, efendime söyleyeyim, yanî yo sualê ca persen. Qey en tedrîsat en xususen gereka binî çizgî boncî, eka zazakî û kurmoncî wa yo zonî veyahut yona zonî. Ma rê çik ferq nike. Cîron ma, cîron ma yê. Ustaz, ez kena yo cumle vaj. Îte yo cumle vaj. Efendime söyleyeyim, ço nişken ma, yanî en coğrafya sadece kurmonc nî. Cîron ma kurmonc ê, cîron ma tirk ê, cîron ma faris ê, cîron ma ereb ê. Efendime söyleyeyim, yanî en ma hê yo coğrafya, kultur ma yo, çî ma yo. Fakat efendime söyleyeyim, êre en tehlike est. Mesela yo tirk vaco, tirkî zazê, meqsetî çin o? Tirk vaj, tirk zazê, meqsetî çin o? Asîmîle kerdiş nîye? He? Yanî ti vajî, efendime söyleyeyim, ti, yanî çî gereka ma zon xwu warê pê bik. Yanî bin yona, bin esaret yona zon nifîn. Çunkî yo zon, zon mustaqîl nêbo, mustaqîl nêbo, nixelisîya. Yanî ti vaj lehço, ti vaj şîwo, o zon ti kişên, reyka şun hîn ben vîn şin. Zaten zon zazakî zî bîyo vîn. Yanî bîyo vînê. Ma çend vaj bîyo vîn. Yanî êre zerrê Darênî de se heb aîle ra di heb aîle qicû xwu zazakî qal nikên. Se aîle ra di heb aîle qicû xwu zazakî qal nikên. Neyse, hocam, en xususud eg yo cumle şima etse, vajê ma uca ra pey yona pers mi est. Yo cumle ez von, sadece ene ez von. Yanî yo şelik, bi hone wa gueştarî bi, wa yoniş fehm nêbi. Yo şelik di zonî bên, hîrê zonî bên. Yanî mi mîsal de, Îsvîçre mi mîsal de, cay bîn mi mîsal de. Yo şelik, yo milet, yo qewm, ama di zon, hîrê zon. Ha, ena fer ama bi nomê meselen ma yoy, o an ma, yanî ma birey, ma yoy, ama ciyê ma ciyay, ena biratî zik nibena. Êr ez enê von, îmkon meselen açix ez von. Kurmoncon dest pere est, îmkon est, ondan sonra ma pîya xeftê, yo surî înson ma kişo, ama êr eger en zazakî parçey ay yo veya ay yo, ya qey wahar nivejin, qey yo televîzyon yi ruenenon, êr uydu televîzyon îmkon est, ve ene uca hot bîna zik, ma zon yanî êr yo ambargo ve yo asîmîle, yanî zazon, ya min kurmoncon id, ma zazon yo qeda ma vîn kir. Ena polîtîka ha bena. Bu ene kesin ve kesin. Ene ma qebul nikên. Ama hot bîna ma birê, ma birê, ma birê wa cê ma zik yob, Ma birê ma her xusus id, wahar zon mi vêjen, zon mi ho ben vîn. Ine yin ho vîn nibin. Ez lawikun yê vin wa wiz nine mi vaj. Ama yo tek ti mil yi tira kir ine mi nibin. O ez molidî wina wa wiz molid mi bûn. Ha, qe ena 500 serra, 400 serra tim eşya mi molidî win. Mi zon yi wa xeber de. Eşya medrese yê, ew siyaset Osmanlîyon o. Yo deqa, siyaset Osmanlîyon o, Îdrîs Bitlîsî yo, o mi cir xizmet ke o, Zazon uca, yanî siyaset yona çizgî taqîb kerd ve mehrumiyet viraze 400 ser, 400 ser Zazon ser ambargo ve ceza bî. Ve nafir bütün tedrisat, bütün imkanat, bütün medrese dê Kurmuncun, ma zik şî Kurmuncî musê, ma Kurmuncî tedrisat ke, ma va zon ma zaten nîyo, ma zik ina qebul ke. Yanî senik yo qisim Kirdun vera Tirkun, yanî xwu asimîle his kyo ve teslîm bî, eynî mesela ma dî. Ma birê se qede biratî ma hereket bikir. Ma ayrî se zik, yanî her kes lawij xwu ra, bayij xwu ra. Belê. Lawij xwu ra, bayij xwu ra, ti kelîma Kurmancî kerdo. Ez îşkenî çand baş. Mala Tayyip, veng yen ti? He, veng yen, yo çend hem cumle ine ser vaj. Eka yo di cumle vaj ya, ama kin wa ma yona mewzî Ustaz Burhanî de vonî, qedego mi fon ke, onun Kurmanc qede hê planlı, kasıtlı olarak verne Zazo gên. Ez en qenaet nîya. Ez en qenaet nîya, îta en qenaet xo vona. Çimkî we ma vêjê, ma kelamon xo vêwon Zazakî vatî. Dersê medresûs, eka bak ma çira Kurmancî wonin, eres memleketon, medresûn ma, fiqh wehko ders omenê deyiş, zaten mekteb başka çinî. Têna medrese bî. Heyatî Tamam, kem ma medresa Kurmancî bîya Zazakî nîbi. Enê tarîxî bonyen, bonyen tira. Ez a behs kena hoca. Ustaz, o qedî nê ez a îdia qebul kena. Dersê ku omine deyiş, Zazakî omine deyiş. Dersê Enwar, dersê Îbn Qasim, ma medreson Zazakî wend. Ma Kurmancî nîwend. Çunkî ma ancak Zazakî fom kenî, ma Kurmancî nîzonî ki. Seydon ma dersê ma Zazakî dawa. Çi wext ma Kurmancî wende, wext ma şîmîn Kurmanco, seydon ma Zazakî nîzonenê, ma mecburî semêd îlim, semêd wendiş, ma şîne min yin, yin Zazakî nîzonê, dersê Kurmancî denê, Kurmancî zonê ku ma ra zaf nizd ib, ez aşmo 15 roj Kurmancî bisawa. Roj ewil ez şi Kurmancî xeber de, mi qonî fom kerdê. Hende ku bîne nizd ib. Dewşe dewmiş, roj ewil id, seydê min o, birê min xeber denê yo qonî, bi hê zonê nêvûn se. Hende ku bîne nizd ib. Zaman zaman, yer tijum yemîn ma, zaman zaman aşik omene, Kurmancî xeber dene. Û hende zî yobîna nizd ib, başka yone seçe, yone cehde çinê ki. Teke şi, ez mi uca weş ya nor şi. Eşe medresa ders kena. Seydê mi uca ça Zazakî zon, mi ra Zazakî vaj. Peki yo ustad ma îta Zazakî de memleket ma Bîngol Çolîg id wend. Û Kurmancî zon ders bi. Wij nîzon. Men mewlud. Mewlud va çira nîwend? Mewlud xasî bi. Hêt hanî. Zazon ma çira min xo wend, ez ey nîzona. Ana yo kêmone yî nîwa. Qey ome Zazakî wend, Kurmancî ome, dest ra guret va, hadi. Ti qey Zazakî wonê Kurmancî? Enqede yo hereket virazîyo. Mi bi xo des serr mi tevera wend, 10 serr mi min Kurmancon wend. Yo ayrım, gayrım çinî. Seydon ma, ma Zazê, ma daha tercih kerde ser Kurmancos. Ha, tek însu bi, fikirin yanlış ib. Alimiz bile enqede yo nefsini yo enqede ayrım bi, o nuqsunu yina. A, kêmone yina. Hani tek însu bi, seyde bile alimi, tek enqede vat Kurmanc hem feqî Zazê bi, hem de ayrım yo çi bi, yo tepkîkî yin bi. O nuqsunu yina. Ama ma bütün, ma te qom pîla ma new dest û dên ra ma şêne Diyarbekir, şêne Muş, şêne Bitlis, ma şêne medresu hem xalq, hem şar ma ra hurmet kerdê, û hem seydon ma ma ra hes kerdê, hem ma nonê werdê, hem ma tera ders guretîye. Ya ena holêr hîn ma çita biwas? Ya ay ayrı mesela. Mala enkî ma hê ilmî yo çi vun. Yani ma pîya bî, ma pîya ders wenda, ma pîya ra ayrı mesele nîya. Ama mesele zon, mesele tarîx, mesele in îmkon qey dîyê Kurmancon, qey Zazon nêdîyê, ena ayrı, ma ene gere ilmî olarak ser masa. Ay diyiniz, yani bütün Avrupa, üniversitenin Avrupa Zazakî, Zazakî yo. Yanî mustaqil, kuêk yi ayrî yo, gramer yi ayrî yo. Yanî heta mesela Peter Lerch 1908 id yön a mintiqê ma d hêver vun kirdun ser yo kitab nusun. Bajê hone yön vun ez şiya 8 ser mi eser xeftîya, ewnîya la zazakî yo, kurmoncî kuêk yin, viraştê yin, gramatîk yin, yanî yo ginen Med, o bîn ginen Part. Yanî enê ma enqede bizun ama ma şenik yo, ma ez a hone vun, şenik yo, millet yo, qom yo, ama zon ayrî yo. Zon ma lehçe nîyo. Ez enê qebul nêken. Ez ana vana gerek ana xebat ma kurmancana beklî nîkir, ma bi xo bikir. Ma bi xo bikir. Îmkûnî nêst, pere hê dest, îmkûn hê dest, eger ma yo se, qe war mi nivejin. Ma hanî îmkûn vejin, qe zon xo kerd hakim, zon yiniz bivîne. Kurmanc êriz tirkî xeber dun kî xud. La semê zon yina honzarina merdim ome kiştiş, kişîyê ome kiştiş, ome zîndonon, êriz yanî rasa yo noqta qe wahar zon mi nivejin, eger ma yoy, ma yoy la qe cê wahar ma nivejin. Yanî ye hema ser nîkut, ye hema ser nîkut. Zon êr yasax. 20 heb televîzyon o dest. Yasax. 20 heb televîzyon o dest, yo televîzyon o ma rivên. Ma aker, ma zerê televîzyon ma zerê. Peron bid, îmkonon bid. Yanî pîyorê kurmancon era xid 2 milyon nîmo. 6 milyon zaza hoyke 10 heb televîzyon yene. Eger ma yo se wa yo televîzyon iz ma ra kir. Îmkon bid ma. Şar ma wext xo ra hes nîkir, zon xo ra hes nîkir. Kurmancî duşmen. Şar ma şar mişage kir, ma nêvin, ma tim şar, ya ma tirkon mişage kir, ya ma êbînon mişage kir. Ma ana qebul biker. Ma zon xo duşmen, duşmen zon xo ye. Ma duşmen zon xo ye, ma ben kurmancî wayê ma vîn. Ya mi va merin nişke şu gez, va bine gezi besna pa. Yine ama nîberda ser, zon yin yasax, yin kurmancî kerde bî. Êr çi qedî kön ma zazakî nena xeberdayîş, kön kurmancon diz kurmancî nena xeberdayîş. Yin iz kerde xo vîra. Ma çi qedî asîmîle bî, asîmîle. Mala Tayyip, ez a êdin. Êr mesela mintiqê kuzey, şey, Kurdistan Iraq id, îmkûnîn est, uydu hê dest id, televîzyon hê dest id, yanî 10-15 heb televîzyon yene. Ma pîyan ra rona şî, la yo televîzyon iz wa zazon ra kî 6 milyon zaza o. Pîyorê yin 2 milyon nîm. Bena. Ela ma pîyay, ma yo mileta qe wahar mi nivejin. Qe îmkonon mi nidon. Eger niwazen mi xo mîyon bihelm se, eger o polîtîka çin yo se, qe yanî yo televîzyon û êr uydu, tişkên her cê dinya ra uydu televîzyon bîr akir. Yanî ez vona bîwayîrtê ma ra wa. Ma biwaştê, ma bişe in qede yinir yo ve, ma dêrd xo yewbîna bivatê çira gere nîb. Wext nîb se, wext ma von şima çira nîb. Wext ma gere. Ma hol şina, wele hol ma şinasên, potansiyel ma zî zon ma çendekî, nufus ma zî zon ma çendekî, ama o qede yo xebat çin e, zerrê ena 40 serre di yanî, semed zon zazakî ya, en hereket kirdon semed zon zazakî ya, yo guma tek eşta, yanî yo dergî vot, yo sayfa veta. Tamam. Ana, eg hena se kêmonê yin a, kêmonê yin, ana nuqsonê yin a, nîken lazim xo ma ez îtya yin xo rê hedefik. A nuqsonê, ayê ku en fikir duşmîş bên se, eğer gaye yin, meqsedin awo zazakî vîna kir, en înson, en millet înkar bikir, en zon çik nêhesibin se, wext elbette ma qarşî ana ez bêjin. Belê. Êr ma bêjin, ne plan, ene proje. Yanî, buyurun, Selam Mala Duran. Yanî heqeten şima yo çî xerîb ey von, yanî nizana. Xeyl gueştarî bik, feqet ma niverdin, wa wîz xeber bi. Mi va şima yo çî xerîb ey von, yanî enê mi başqa merdimon ra, ma ez tu ra ez nameyê mevacez. Yanî vatên, yanî sinî tirkon vatê kurd asîmîle kerd, yanî bi qanûnon a, bi çî ya, tu zona, zon kurdî kerd yasax, yanî aw qediz vatê, kurmoncoz vatê ma zazay asîmîle kerd. Ya mi va el însaf ya. El însaf ya. Ya umir ma mon kurmoncon vîyert şi ya. Rojêk ma çî naterî nidî, ke mesela ti von, qey mesela medreson id kurmoncî ders ameya deyiş. Mesela, yanî exleb ma îlim xwu malon kurmoncon ra guret. Mal, yanî ma qey malê ma çinê bî? Malon non yin dest a, sêdey ma yê, tu zona. Sêdey ma yê pîl iz mesela. Ti konci ra mintiqay ma sêde Mela Behrî. Mintiqay Çolîgî sêde Mela Suleyman. Ez axir, inî pîyerûn, ti onîn pîyerûn îlim ma het çinîye bû. Sêde wexto, mesela ez şîya, ez 77 şîya Kanîreş, yanî şîya Karlova, ez a Şerhul Muxnî wonena, ez nî kurmancî zona, nî tirkî zona sêde. Hanî serê çî, Şerhul Muxnî di von, Muhyil balî remîm von. Yanî o Allah ko, yanî bal, estog, mesela çürümüş bû. Ma en zonen. Sêda von, sêda von, musade, yanî ey ken gonî, o Allah estog çürümüş bû, yi ken gonî. Sêda mi ra von, von esto puyayî Zaza, sêda Zaza o. Sêda Mela Xiyaseddîn, Allah selametê bidir. Von puyayî, ez puyayî nizona. Puya. Mon ma çürümüş ra ena, yanî na hikaye mi ser ra vîyerte ra. Cewabê kurmancî von, von ewê rizî von. Von hestîyê ku rizî ye, Xuda Celle Celaluhu wî sax dike. Ez rizî zî nizona, çunkî kurmancî zî nizona. Zazakî zî von puyayê, ez ey zî nizona. Cewabê va tirkî no bê va, va çürümüş. Ha, ma çunkî xwu monid ma Zazay von estok çürümüş bû. Ma nivon estok puyaw. Zona sêda? Yanî ez ine vona, yanî ma şîn cê kurmancona, sêde ma kurmanc ib, ma mecbur ib kî ma zon kurmancî bimusir û ma lez iz musên. Yanî ez şîya Mûş, mi Mûş id wend, kurmancî ma îtya û Mûş seyobîn nîya, kurmancî zaf sadê bi yanî. Hela sêde qal kerdin ya mi vatên subhanallah, ez çîk fom nikna. Se ben? Binatê yo hefte filon ma fom kerd. Ê ma cê sêda kurmanc tek kelîma Zazakî nizon. Heta sêdey ma tey tenon pîyer Zazay nizonen ya. Nizonen Zazay çî çikês. Zona. Sêdey nî yanî milet yanî. Ez bîyêr vaca û sêda wa bîyer dersê Zazakî, ina ben ina, yanî mentiq yanî. Sêda, yanî mesela ina bîya yanî, ha, sêdey ma yek mesela îtya ma şîn cê îna, mesela Zazakî zî dersê ma den, bilxase fiqh Zazakî dersê ma den. Belkî Ha. Vengî birya, veng malay birya. Belê, vengî birya. Vengî birya. Hocam, şima kusur nîyonce binê, Tirkî vûn seyirciler, izleyiciler, ma vûn temaşakar ma. Temaşakaro ma epeyî hê gueştarîyê şima kên. Wa kusur nîyonce ma îtya mesajin zaf ca nida ci. Ez honce na bine çî bik, belê. Epey we çî weş nuştî. Mesela Ahmet Barıştıran Tirkî vat, vat, "Şimdi ben buradan hepinizden saygı dilemekteyim. Eğer bir dil yaratılmışsa demek ki bir Adem varmış. Bugün asla kimse kimsenin dilini inkar edemez. Bana Kürdün de Zazaların da dili yoktur diyemeyiz." Bu weş vat. Teşekkür ederiz. Cumali Hoca vat, Burhanettin Hoca bilimsel qal ken vat. Burhanettin Hoca, yanî eka mi xwu ser guret, mi bilimsel qal nike yanî, ez a bilimsel qal ken. Ma pîyor êca enîge îtya ombazun pîyorun bilimsel, pîyorun tecrübe xwu, mesela Mala Tayyip tecrübe xwu va. Mi enqede tecrübe, aw zaten bilimseli, yanî o tecrübe tu tespît xwu diyo, tu pê çimun xwu diyo, tu aw, o pîyor bilimsel, yanî, her kes, tabii. Ama yo çî ez vac, ne. Ez yarî ken, ez yarî ken. Yo izin, izin, yo çî vac. Baz hone tekrar ken, Mala Tayyip şima hol beşdarî bikirin. Yok, yo şelik, yanî toplum, şelik. Yo şelik mumkun bin, di zonî bin, hone ez tekrar ken, hîrê zonî bin. Ama yo zon biyor ey bin inkar bikir. Veya ey bîn mesela eni lehço. Veya eni ma eni qebul nikên bo, ma eni hêvon. Nu ma Kurmancî ala rasi wel eyn, muzîk iz ma gueştarî kenî, ma musên iz. Yanî hendik Zaza Kurmancî muso, hende sera di yin iz, ponc yin iz Kurmanc Zazakî nimuso ve nimuson iz. Ti zona ci. Ama ez tim ene yi musa. Ma pîya se, wa yi dêron mi vaj, ez dêron yi von. Wa wi molid mi biwon, ez molid yi von. Ama eger niwonon se, o zaman îte het zon ya, het zon ya ma ciyay, ama het şelike ma yoy. Ena, vatê mi, ez ê kî gere şima ra îzin bo, ez şir wext nimaj o, nimaj mexrib. Ez îte yo qal vona. Allah kabul bikir. Peyamber ma. Allah kabul bikir. Peyamber ma. Hocam, Mala Nureddin, birne, ma hîna gereka çî bik. Hocam, ti bacê, bad nimaj hîna yên, ma bawê tu vindir nîyo? Ya, ez 5 deqe, çünkü bad nimaja yona program mi, 10 deqe ra pê yona program est, ez gere şir uca. Hocam, ma zaf teşekkür ederim. Homa tu ra razî bo. Ez in ser lehçî ser yo mîsal peyamber ma, ma ra ana. Peyamber ma Ereb ib, Ereb luxetîn zaf luxetîn bîv. Aya Hicazî bîv, aya Temîmî bîv. Heta o peyamber ma rojêk şin cê yo qewmêk zonîn değişik ib, yi tera persên. Von eminem birrim siyamun fîm sefer. Von acaba seferin rueje xeyr, zon xo ra persên. Aslında eminel birri es-siyamu fi sefer. Zon peyamber luxet yanî. Ma peyamber as uca hurmet metora. Werê zon xo ra cewab nêda. Werê luxet yi ra cewab da. Îzba leyse minen birrim siyamun fîm sefer. Hurmet, wet o şîwe, ma aye von lehçe, peyamber ma aye sun. Eğer lehçe ben, eğer xu ser zo ben, e vona ferq nîken. Yanî lehçe se ferq kên, mala zaf, mala, ne, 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 mala, ena zaf ferq kên. Lehçe ayrı yo, zon ayrı yo, Zazakî lehçe çi yo, Seyda yo deqe. Zazakî xu ser a zon, mala. Ene kesin ve kesin ma qebul nîken, ferq kên. Seyda mala biro. Erebun ez ma ortax zonîn, zon pîl. Ortax zonîn, zon resmî, ortax yo zon. Yo deqa. Arapça, şîve Afrika ayrı, şîve Suriye ayrı, ama wexto ome televîzyon Arapça, se edebî Arapça ben yo. Yo Arapça. Biz hep Arapça nîyo. Lehçe ay est. Zazakî zon, Zazakî lehçe veya şîve enî ay nîyo. Ez lehçe kume, ez lehçe Kurmancî ya. Yanî enî ilmî nîyo mala. Yanî ez Part ra oma meydun, Kurmancî Med ra oma meydun. Ma sinî bên lehçe yo bîn. Yo zon lehçe se o lehçe gen biyareke vînib. Peki, mala birun ez tu ra yo çî persena. Lehçe ben değil, lehçe Sîverek lehçe, Dêsim lehçe, ama Zazakî lehçe Kurmancî nî la biya o şu o, her ra o wer ra sinî ben lehçe yo bîn. Qeş ma bine yanî, mala ilmî xeber nêdin Allah aşkına. Mîr Kurmancî şima wen tamam, sarî çimo ser. Ama Zazakî mebere lehçe Kurmancî mekiren, Allah xeyr olsun. Mala birun yo deqe, ez yo çî tu ra persena. Hocam, ustaz, eğer Zazakî lehçe se, Kurmancî z bena lehçe. Kurmancî z bena lehçe. Zazakî, Kurmancî ma vanê karşı. Wextê Kurdî vose Kurmancî. Mala biron. Ne? Buyurun. Mala yo deqe, yo deqe ez eşkena yo çî pers ama nişî. Seydam, inke bo mi ra merdim alim gon tarafsız, gon tarafsız davranmış o. Tam tarafsız. Yanî inke te îdea kên, te îdea kên, ti vonî kî, ti von zon Zazakî xu ser musteqil yo zon lehçe nû. Feqet alel itlaq, alel itlaq. Bo mi va musade kir, xeberê ma zî ine ra esta. Yanî alim ine ser îtîfaq yin est no çin, îtîfaqî nû, na mesele muttefequn aleyh nîya. Qismêk alimon von lehçe û qismêk alimon von musteqil yo zon. Peki ti çira enî ser israr kên? Yanî mesela sebeb şu ti ene fikir ser israr kên. Gelek înson ene konu umr xu daw, umr xu daw, xeberê ma tira esta, von lehçe o mesela. Ez israr nikna, nivona, ez nivona lehçe o veya musteqil. Feqet ez alimane davranmış bina. Tey alim von, von idni lehçe o, tey von ni lehçe nû. Îster lehçe b, îster lehçe nîyeb. Gerika ma ser bixêftî, tu zona. Ma gerika enî zonir wartê bikir. Mesela ez birê xu ra yo çî vac. Hela bîn Mala Tayyib iz behs kerd. Mûş id Bidrî est, Bidrî, yî Erêb. Bidrî est. Şêgo est. Efendime söyle, mintiqayê Bitlîs id têna est, yanî yinir nivon Bidrî. Inke nameyên mi vîra şi. Şêgo, Bidrî. Bojira, ha, Şêgo, Şêgo. Aferin, Şêgo est. Bidrî z Ereb, Şêgo z Ereb. Yo bîn ra doğru dürüst fom nikên Seda. Zon. Ya enê min Tirkon, min kerdo, min Erebî, Unîversîte Wan, yo xebat kerda. Yo deqa musade ke Seda. Semêd bütün lehcê Erebîyon. Bütün lehcê Erebîyon ser xebat kerda. Yanî amê çi, amê şî Bidrîyo, mon Bidrîyo. Amê şî mon Şêgo. Amê şî mon Sêrtico. Amê nizona şî ça pîyerê yê, vat inî pîyer lehcê Erebî yo, gereka ma inî pîyerê wartê bikir. Tu zana? Ma gereka inî pîyer binusir, pîyerê wartê bikir. Yanî ma von Zazakî wartêkerdiş evet, ister lehci ben, ister müstakil ben, ama ti vaj Zazay ayrî, Kurmon, Kurd ayrî, ina yona mîlet a, hona newe ra ma yo duşmenê viraz. Heta ez ina kelîma tu ra vaj, merdim dîyo. Merdim mesela zaf Ehmedê Xanî ra, yo sê Ehmedê Xanî ev zaf ti ra hes kerin. Sinîg haw dawê Zazakî ken, ez onîna Ehmedê Xanî ra sqû ken. Ini bi yanî. Ini yakışmış ben. Aya zaf xirabeya pîl a, yonişeya pîl a. Ma xo nêkên, ma ini rîyer yo xirabin yo rîyer. Yanî ben sebeb, ini ben sebeb nefret, ben sebeb duşmenê, ben sebeb, yanî înson yo bîn ra kuyin dûr. Tu zona, ma û Tirk çiqa yo bîn ra dûr, aw çax Kurmonc û Zazay zî aw qedî yo bîn ra kuyin dûr yanî. Era ti ez zaf tehlikeli vînina yanî ini gurî. Seyda, yo deqa, bu ez yo misal, yo misal ez dun şima. Ez ome Çolîg, Unîversîte Çolîg ki Zazakî kyo a. Zerrê Dêrsimî de Zazakî kyo a. Ey yo qisim Zazayk, yanî vun Zazakî lehço, ma uca yanî sunum kerd, xeberdayîş kerd. Ena proje Tirkun a, ena proje dewlet a, ena ya mi va arkadaş, Mûşê de Kurmancî kyo a. Şima qey nivin Kurmancî proje dewlet a, Mardin de Kurmancî kyo a. Şima qey enê nivin proje dewlet a, ama en Zazakî ra şima qey xo kên? Şima qey na rahete kên? Şima qey yanî dejên? Yo. Aye diyên ti va, tun alim vun, yanî Zazakî lehço, yo alim serşinas, yanî dinya serşinas. Zazakî ser xebat kerda, yo nume ez wazen biden mi vajen enî vat Zazakî lehçe wa. Yo alim tek. Yo nume biden mi. Ama ez Seyda, Malmîsonij, mehet Malmîsonij, alim, Malmîsonij bağlı yo hareket yo, Malmîsonij yo deqe, yo tek înson hendê yê Kurdî, lehcon Kurdî nizon. Yo tek înson hendê yê Ewropayî zonon nizon. Mêrik ên yo xebat kerda, bütün zon ona têver, ti ona onîn ci ra munasebetîn çon pîya est. Tu zona? Yanî yo do sê ey merdim mesela nivonuk mesela Zazakî musteqil yo zon von. Mi yo ra yo program yin guştarî kerd, von ke Zazay Zazakî, Kurmonc iz Kurmonckî qal bikerdên, von Zazon iz von Kurmoncî zonen, von Kurmoncon iz von Zazakî adeta eynî sey zon may xwu zonen. Yanî sebebo ti yo bîn ra fom niken, ew pîya ma Zazay ma tim tor Kurmoncon a Kurmoncî qal kên mesela. Halbukî ma xwu Zazakî qal bikerdên, yin iz Kurmoncî qal bikerdên, yanî wirdin iz mukemmel zon yo bîn zonen yanî ha. Yanî zaf yo xerabet binatê wir zonon çin o kî. Xob, eke ez, yo hocam, ez dedin sera yona çi est, urf, adet. Mesela İstanbul id te Erzurumcu eş tira von ma Dimlî, von ma Dimlî. Ez onîya ci ra feqet Kurmoncî inke qal kên, von ma zon xo xo vîra kerd. Ez onîya urf, adet ma Sarcon çû, eynî urf, adet yin iz ew. Yanî urf, adet ez ki zon mesela ki eynî millet a. Belê. Seyda, o tu va eke tu va kum von, yanî Zaze, tu va tu von ki Kurmoncon Zaze xo mîyon helnê. Bu ez yo yazar Iraq ra, Mêhrdad Îzedî, Amerîka d Kurd Enstîtusî d ho xeftîyon. Ve kitab yo qalin iz est, o mîyerik wi Kurmonc. Von mesela Zaza û Zazan û Goran alanîn hêvêr zaf herab. Ama badik Osmanlî îmkonun de, yanî Kurmoncon de Muş ra bîyer, Bitlis ra bîyer, ê zerrin yo surî Zaza eşîretî zemona bî Kurmonc ve asîmîle bî, ini Mêhrdad Îzedî von. Ayê diyin. Bu ez pêr 10 heb alîmonê dinya, 10 heb alîmon en nome don, inî alim hê Ewropa, Zaza sor xeftî, 30 ser xeftî, 20 ser xeftî. François de Blois, Minorsky, Ludwig Paul, Peter Lerch, Oscar Mann. Inin her yo 500 sayfa, 1000 sayfa Zazakî ser kitab nuşt. Inin pîyor ome hêver şî vat yo. Bacê şî xebatê xo kerda, vun mesela. Ve bütün Avrupa üniversitenin Avrupa. Peki ana Avrupayı ne Zaza ne Kirmanc. Avrupayı müstakil hareket. Peki Avrupayı ti va se, ti va şar namonon tiya. Ayrı o. Ti va hela bîn, ti va se, ti va önemli aw, kî xo ra von se, kî aw. Ama tey von Paul ona vat, nizo filan kes ona vat. Ya ez xo ra von ez Zaza wa. Ez xo ra von ez Zaza wa. Mi xo Zaza his kyo. Heton ke ma çi qeyde xo his kerd? Ma xo Zaza his kyo, şar ma ra vat Dimlî veya ma vat Kird, o ma yebîn ra vat Kirmunc. Ustaz, şar Bitlîs xo ra nîvun Zaza. Pîlo ma ey dêr Kurmancî hela guştarê kerdin, hesirîn gurgur amên war. Ya şar Bitlîs. Hem guştarê kerdin ma xo vîra kyo, ma ey yin guştarê kerdin ma xo vîra kyo. Bo inke mewlud Seyde Xasî, bo zaf iz qedir mi ci rê esto, zana. Ti mewlud Seyde Xasî biwon bîya zerrê sarzonid, o ti mewlud Feqî Hesen Ertoşî ti biwon, milet Feqî Hesenê Ertoşî Kurmancî ra daha fom kena sey Zazakî Ehmedê Xasî. Hocam, ma ene ilmî tespît nîyo, ez asîmîle bîya, inke genc ma Tirkî hol fehm kê sey Zazakî. Qey şima ona yore emin kên? Yanî milet fom kerdên, mewlud ra fom kerdên, dêron ra fom kerdên. Yo ap mi bi, Allah rehmê xo pê bikir. Hela bon tiştên ser, ona vatên, hesirî gurgur amên war, tu hendî Kurmancî vatên, dêr vatên mesela. Hocam, mudê ma vinde, mudê ma vinde. Eger ti o qede pêr neslê ma êr Tirkî hol fehm kena sey Zazakî, ene bi delîl. Efendim? Mi va neslê ma, qij ma êr Tirkî hol fehm kên sey Zazakî, yanî ene bi delîl. Kurmancî ene o zaman Kurmanc hakimî. Ma Kurmancî musa, ma ne xo yanî, yanî bu hala bu inke Zazakî gelek ver şîya, zerrê sarzonid mesela wexto veyvon non pîyera, mesela pîyerê yê, yanî zafê yê Kurmancî, dêron Kurmancî erzên ser, Karlova çê Zazakî von, yanî dewon Kurmancî çê Zazakî von. Sorun çin wa. Qey ma ni sorun vecira? Tabii sorun est, yanî ez bîya, ez ey musa, ez ey vun ama wenê mi nêbo. Yo sira ti von televîzyon, qey ti televîzyon demek ti sîyer nikên helal. Yanî ti televîzyon Kurdî, ey sîyasî, ti onîn ci ra hem Zazakî tê esta, hem altyazı Zazakî şen, hem esta, esta. Nîyo, nîyo, televîzyon mi gera be, ama şimdi televîzyon Kurdî, altyazı yo saat yo bername. Jiyan TV, Jiyan TV têtor bi Zazakî, bi Zazakî dewlet kapat kerd mesela. Hocam, şima müsaade şima est? Müsaade şima est? Kerem ki. Wext ma bi de, 2 saet ma bi de, wext iz biyerd. Ma hîna hefte, ma enên hîna muzakere kenî. Qey mesela, yanî Zazakî qey pêser şin? Qey pêser şin? Qey televîzyon Zazakî çin yo? Qey Zazê Kurmancî yo musên, Kurmanc Zazakî nimusên? Qey TRT Kurdî von hefte di yo saet Zazakî ya, 23 saet Kurmancî yo? Qey ma zî ena qebul kerda. He? Ma zî ena qebul kerda. Yanî eke sanki ma yo muzakere kenî înşallah. Zazakî uca dun. Ma enên muzakere kenî, êr wext ma bide, zaf iz weş yo sohbet ma gueştarî ke, ez qeyl nî, yanî şima hend weş sohbet kerd, yanî ez qeyl nîbîya çî qalê şima bibirnî. Temaşekarû ma etya gelek weş mesaj nuştî. Ma çî derheq şima de taqdîr xo îfade kenî. Gelek mesaj, malumat îstê epey zaf est. Îtya ma em bername xo qednên, 2 saet ra zîyed ma çî vîyarna. Wext ma qedîya. Îna, Mala Abdullah, yo deqa. Ma yo şelik bo. Mala Nurî, ez hona tekrar ken. Ma yo şelik. Ma tarîx yo muşterek tarîx. Ma pîya berme, ma pîya wîyê, ama bi nomê lehçeyî ya, bi nomê enîya xwu mi, xwu mîyon de helnayîş, ez a ene vun. Ma ene qebul nîkin, duşmenê Kurmancî kesinlikle ma qebul nîkin, ta edebîyat Kurmancî ma rê yo xezîna wa, aye zî ma qebul kin, ama biratîya se ma eşît biratî. Belê, belê. Zaten ma binê Îslamî qal bikir. Yanî yo înson o, yo çî xur wazen, birê xur mewaz, wu musulmon nu, peyxamber in von. Yanî yo Kurmanc, Allah rehma bay pir bikir. Deka weş, Allah rehma bay pir bikir. Bo mi ra yo Kurmanc, ez a vana yo Kurmanc, çîyo xur wazen, zon xur, Kurmancî r wazen, welo vaj lehco veyahut musteqil yo zon, ey xur birey xo yê Zaza r mewaze, zaten musulmon nû. Werê Îslamî, ma eno taswîb nikên. Ma terefdar biratê, ma terefdar heskerdê. Ma, yanî, îmkono ma ke va Zazakîstan, îmkono Zaza yo, yanî, bi musteqil yo bin Zaza yo Kurd, Kurmanc yo mî ra abir mumkun nû yanî. Tu zana? Ma Zazakîstan lazim nîyo, lazim nîyo. Ma teref, ma wazên, ez wazina, yanî ha dewlet ra ez wazina. Sinî çon heq daw Kurmancî, hendiz wa bi Zazakî. Veya nufus Kurmancon Tirkîya çond o, nufus Zazon çond o, guerê nufusê yin wa saaton zon Zazakî ser wa zîyêde kir. Mesela, ez wazina ke yo mane vaj. Ez Kurdistan Iraq ra wazina mesela. Yanî, ma enez wazin, yalnız binê suc ma o seda. Eger ma tuwe bibin se êr televîzyon Kurdistan Iraq ma program kirin. Binê suc ma o. Ma binê suc xu vînir yanî. Ha, mesela Kurdistan Iraq id yo emin çinuk yanî. Mesela Zazaca çinukî. Ew sebeb ra lazim e gerika, yanî elemon lazim mesela enî gurî bikir ya. Ama kêmoneya honc ti mi ra pêrs honc kêmoneya. Yanî keşka televîzyonon yin Zazakî program dibîn. Seyda, 10 ser ez televîzyon id xeftîya. Ez on yo televîzyon senî nîyon rue. Çend cir eleman lazim, çend cir personel lazim. Wextê yanî yo buçe, yanî 1 milyon yo buçe rûnî se televîzyon ay hel nîyon rue. To zona ci? Yo, ya, çi çin ya, yanî. Rehat, inke dahana bi rehat mesela, inke dahana bi rehat. Daha bi rehat, tabii. Înşallah ben. Wa niyetê ma hol ib, înşallah ma von ben ya. Ma wa yo, ma fikir ma, düşünce ma, hedef ma wa, hedef ma yo bi, tu zona. Înşallah ben yanî. Înşallah. Yo do se, Seyda Mela Abdullah maşallah çi xizmet hol ken, yanî yo televîzyon kurdî di yanî inke heq ca bidîr, ini program xo ê televîzyonon bikerdên, çiqa hol ib yanî. Dahana bîn ol, dahana îstîfade zê tira amê. Mala Tayyip, yo cumle tu ra ez bîyêr. Ez yo cumle ke kilm bona, ez vana ma destûn xwu duşmen nîker xwu r, ma duşmen xwu zî hol bisnas hol. Kum duşmen ma o, kum duşmen ma o, zon ma o, ma yin bisnas, ma başqa ayê ku bî suc bî xete ma yina nîşone yin nîyer. Belê. Mala Tayyip, ez tu teşekkür ken. Mala Burhanettin, eyvallah. Ustaz, tu zaf teşekkür ken. Mala Nurettin, zaf zaf spas ken. Xor Kurmuncu ra spas ken. Allah razı olsun. Ez a şin, ome mi dima, ez a şin, xatir şima, yanî. Ez, mi va Seyda Mela Abdullah. Mi va yo Mela Husnî ti sirasnen, Seyda Mela Husnî yo kitab nuşt Kurmancî. Belê. Mi dî Kurmancî ha von vindir. Pê vindir nuşt, mi va Seyda qey tu vindir ini kelîma Zazakî ya, va la Zazakî û Kurmancî çi ferq est? Va gon ez kitabok nusina, gon ez gelekî Zazakî stêca bici. Yanî gon ona bi Seyda. Gon ini qeyde. Ez ma en mewzu vo ma dewam kên. Zaf weş yo sohbet virazîya, mi ina pê zor, mi pê kêfa gueştarîyê şima ke. Temaşekarûn ma ez texmîn ken yin îz îstîfade ko, Huma yin ra ez razî bo. Şewê şima xeyr bo, Huma selametîye xeyr bido. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eyvallah, sarî şima ser. Ma yin ir zaf teşekkür kên, Allah yin ra razî. Ma zaf zaf teşekkür kên, şewê şima mubarek ib. Şima bimar. Yanî muwafiq, yanî muwafiq, muxalif, ma pîyerûn ir teşekkür kên.